lawr. Gar guiqlanq dawqmaeq lar-eu ghaq-anr khawfni, nawr aqyawf-euq daefzir lafkhoer zmq mae laer ngamaf jan ma. Aqyawf-anr muiq-eu saflar, yawshawr saflar bifnaeq-awr nae, nawq-euq dawq aqdir aqmar pyeuf-eu dawq ngaeq ngae tiqjawr narhaq deuq khawfni, aqyawfmaf-euq daefzir khoertav nuima lafkhoer gar anr nae daef-ir gar keuv zmq nyani nawr sheuqnaeq laer, nawq-anr heulof tanqshar ma. Haeq gar heu yamq lafkhoer dawqtawvluf yamr yashar-euq nawq-aq lafkhoer naeqtaq ma. Dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer shar ma. Aqmeq. Aqmeq laer lawr, guiqlanq ma de lawr. Nymq-mr Miqyaer car-awr jaceuq danlar ma laq? Aqmeq laer lawr. Tov nar aqdui Miqyaer-anr baenae car-awr nae jaceuq lar ma. Miqyaer jawr-eu heugar jawr laer aer dawqcar-eu bymr nae. Yawnuiv panq naeqlaf, nawq-aq hawq jawr-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqmeq. Aqmeq arlawq. 2 Sanqpaq deuvma 6 deuvyaq 17 lafkhoer, khoernar, Erlirsaer guiqlanq shar-eu lafkhoer aer-eu, Yahweh Miqyaer-or, Yahweh Miqyaer-or, ngar shar ma. Ngaq aqyawf-anr nuima pannaeq-awr nae bimawr nya-awq. Khoerngae, Yahweh Miqyaer kuirlaf khoerghaq-euq myavnuiv pannaeq-awr aqyawf hawmawr nya lar-euq mae. Khoerngae, haeq Erlirsaer-euq tiqjawq miqdzaq dof-eu manq deuq hawr-eu manq lavlawq deuq gawqjawq jawqlanr-aer jawrbyan taq-euq gar yamawr-euq mae. Aqduimaf tiqkawv lof-aer par guilar ma siq arlawq. Tiqpov par guilar ma arlawq. Tiqkawv lof-aer 2 Sanqpaq deuvma 6 deuvyaq 17 lafkhoer aer-eu, khoernar, Erlirsaer guiqlanq shar-eu lafkhoer aer-eu, Yahweh Miqyaer-or, ngar shar ma. Aqyawf-anr myavnuiv pannaeq-awr nae bimawr nya-awq. Khoerngae, Yahweh Miqyaer kuirlaf khoerghaq-euq myavnuiv pannaeq-awr aqyawf hawmawr nyalar-euq mae. Khoerngae, haeq Erlirsaer-euq tiqjawq miqdzaq dof-eu manq deuq hawr-eu manq lavlawq deuq gawqjawq jawqlanr-aer jawrbyan taq-euq gar yamawr-euq mae. deuq mae. Yeqsur deuq mae. Tiq ghaq tir ghaq tsaqle dzoerle nyani gharduq khawfni Aqda nawr jawrnae shir-eu bosav naeqlaf siq. Khoertav maqngeur ni Aqda-awr, saqlaq saqlaq ma yawqha khoertav khawfni noeqkeuv duidui mya siq. Aqda-awr, nawq-eu gar mrluf ngae tiqjawr Aqda aqyawfmaf nuikhanr-iq aqyawfmaf nuiluf taef ma. Aqda-awr, nawq nae oe-eu tsawrganr deuq zmq nya-awr nae, haeq Aqda-awr, tiqnav miqtser Aqda-awr, nawq-eu gar hawdawq heunav miqtser tsaqgaq nyani khawfni Aqda nawr aqyawfmaf khoertav guiqlanq yawdzanr-eu bifnaeq siq. Haeq khoertav maqngeur ni Aqda-awr, haeq bardawv Kalizaq mur bae jawr-eu Kalizaq deuq, Aqda-awr, heunav miqtser Aqda nawq bae janlar nya-awr nae, heunav miqtser Aqda nawq bae taqhuiq taqmanr nya-eu Kalizaq deuq bifnaeq khawfni Aqda nawr jawrnae cawba bosav naeqlaf siq laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae shar ma. Ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer-or, yawqnan navluf ngaq nawr bosav luf-eu mae. Uqshawq paw ngar tsovlaf ngae nae, yufle yaer keuvni, Miqyaer yawmuiq ngar car-awr jaceuq ma. Ngar tiqzir nawr sarjax zif-eu mae. Ngar tiqzir nawr ngaq-anr zawmuiq naeqlaf-eu mae. Sanqpaq hawr ngar kharjav-eu khoerkeuvni, Miqyaer yawmuiq ngar car-awr jaceuq ma. Nawqdawq narhaq-awr, miqzaq-anr ngar can cae ghae ma. Yawqyawq yamq khawf, ngaq paer nawr jawrluf-eu mae. Aqda mae, ghoer shawq khawf ngeur mae. Miqyaer yawmuiq lafkhoer ngar nae davlaf ma. Ngar tiqzir nawr sarjax zif-eu mae. Ngar tiqzir nawr ngaq-anr zawmuiq naeqlaf-eu mae. Sanqpaq hawr ngar kharjav-eu khoerkeuvni, Miqyaer yawmuiq ngar car-awr jaceuq ma. Nawr yawmuiq jeq ngar can tae mae, ngar can tae leluf mae. Nawr yawmuiq jeq ngar can tae mae, ngar can tae leluf mae. Ngaq daefzir lawr nae-anr nawq navni bijav ma, dawqtawvluf arnaeq ma. Nawr yawmuiq jeq ngar can tae mae, ngar can tae leluf mae. Nawr yawmuiq jeq ngar can tae mae, ngar can tae leluf mae. Ngaq daefzir lawr nae-anr nawq navni bijav ma, dawqtawvluf arnaeq ma. Nawr yawmuiq jeq ngar can tae mae, ngar can tae leluf mae. Ngar tiqzir nawr sarjax zif-eu mae. Ngar tiqzir nawr ngaq-anr zawmuiq naeqlaf-eu mae. Sanqpaq hawr ngar kharjav-eu khoerkeuvni, Miqyaer yawmuiq ngar car-awr jaceuq ma. Ngaq-euq tiqzir, ngar tiqzir nawr sarjax zif-eu mae. Ngar tiqzir nawr ngaq-anr zawmuiq naeqlaf-eu mae. Sanqpaq hawr ngar kharjav-eu khoerkeuvni, Miqyaer yawmuiq ngar car-awr jaceuq ma. Miqyaer yawmuiq ngar car-awr jaceuq ma. Ghawqshaq gaqnya-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr yawdzeu baw lafkhoer nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de. Ngamaf-euq daefzir-anr mirtsaq khoertav-eu siq-eu lafkhoer, dawqmaeq tiqnan-anr nae Iqnan keuvni safghawr lafkhoer ngaqma khoertav nawr sheuqghae bosav naeqlaf-awr cawba naeqlaf-eu nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de, guiqlanq huiqma de. Aqda Miqyaer-or, haeq nawq-eu guiqlanq-anr par jaceuq ma siq. Haeqgar, haeq, dzaerlaf ngae, haeqgar ngaq siq siq bala nae tser siq siq keuvni Miqyaer-or, ngaqma khoertav yaerbof dzoeryaq sanqbof dzoeryaq zaqnaq tiq ngaqma khoertav, ngaq ha maqya mr paq ghae jeq bae ya mr ngae tiqjawr, Miqyaer-or, ngaq ha ma khoertav nawr arsaq saq ni, nawr dzaerlaf ngae sheuqghae naeqlaf-eu guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de, guiqlanq huiqma. Miqyaer-or, haeqgar haeq maeqhu paw arcuiv iq myavshiq ngaq ha ma, haeq sanqbof yadzawr yaerbof yadzawr zaqnaq tiq nar khawf ni ngaq ha ma ya mr ya shar mae. Teumirnae Miqyaer-or, nawq-euq aqlaf lafkhoer anaeq ma. Ngaq ha ma nawr dawqpae taq ma. Ngaq ha ma haeqgar maeqhu paw khawf ni ngaq ha ma arsaq saq maqya ni ngaq ha ma dzanr ma. Teumirnae ngaq ha ma khoertav nawr sheuqghae naeqlaf laer khawf ni nawq-anr par shar jeq pyeuf ma. Aqda Miqyaer-or, ngaq ha ma yawqghaq navluf iqmuiq paq-aer arsaq saq maqmuiq mya. Teumirnae ngaq ha ma yawqghaq navluf khoertav nawr sheuqghae naeqlaf, nawr uvlanr naeqlaf, nawr ngaq ma khoertav juqdzaq mr nae sheuqghae naeqlaf siq. Dawqtawvluf nae ma, yawshaef yawshaef dawqtawvluf nawq-eu taef mae. Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr nae guiqlanq shar ma. Guiqlanq shar-eu maqbyaer, ngaeqyaer nya-eu Miqyaer noeqtmq, maqghov shawr nya khawf jar nae, Miqyaer-anr guiqlanq shar ma. Nuingar tiqjeq maqguv, shaqzanq guv gar yamawr lawkhawf, gawqjawq khawf yajeq par mae, aqdui zanq jeq arlawr ngae. Baoq huiqdzaeq yamawr mae, zanq jeq ar ngae, noeqgeu larkhawf noeqtmq-awr zanq jeq, aqjeq khawf pyeuflar nya mae, zanq jeq ar ngae, yawshaef khanqsaer zanq ngae yamawr-awr, baoq huiqdzaeq yamawr-eu mae. Noeqgov jawrluf ngae, shaqdawq gardanr maqcoer gardov-awq. Noeqtmq jeq aqjeq lof-aer yawkawr yawbyov jeq naeqlaf gardov-eu mae. Aerkhawf ngar zifdawq ni yawf ma, ngaq-euq nuima tiqbyan ni byan-awr, zaq-euq nuima-anr nae ngaq janrdawq ngaeqdov le ma. Baoq huiqdzaeq yamawr mae, zanq jeq ar ngae, noeqgov larkhawf noeqtmq-awr zanq jeq, aqjeq khawf pyeuflar nya mae, zanq jeq ar ngae, yawshaef khanqsaer zanq ngae yamawr-awr, baoq huiqdzaeq yamawr-eu mae. Noeqgov jawrluf ngae, shaqdawq gardanr maqcoer gardov-awq. Noeqtmq jeq aqjeq lof-aer yawkawr yawbyov jeq naeqlaf gardov-eu mae. Aerkhawf ngar zifdawq ni yawf ma, ngaq-euq nuima tiqbyan ni byan-awr, zaq-euq nuima-anr nae ngaq janrdawq ngaeqdov le ma. Baoq huiqdzaeq yamawr mae, zanq jeq ar ngae, noeqgov larkhawf noeqtmq-awr zanq jeq, aqjeq khawf pyeuflar nya mae, zanq jeq ar ngae, yawshaef khanqsaer zanq ngae yamawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqdui dui mya Aqda Miqyaer-or. Ngamaf nawq-anr baenae jaceuq ma. Nawr-aq baoq huiq-eu Miqyaer nga laer ngamaf jan ma. Aqda Miqyaer-or, hae nawr-aq ngamaf-anr gaq-eu lafkhoer ngamaf-anr baenae yawmuiq-aer hawsav naeqlaf-eu mirnae guiqlanq duidui mya. Aqda Miqyaer-or, hae nawq-eu gaq-eu jeq-anr baenae ngamaf hageuf-awr nae, nawq nae ngamaf-anr baenae ghawqshaq gaq naeqlaf-eu jeq-anr baenae ngamaf hageuf ma. Aqda Miqyaer-or, hae ngamaf nawq-anr baenae yatanq shar ngae tiqjawr, yawqha-euq nuikhanr maqbi pyeuf ni, aerkhawf ni nawr nuima tsaq-eu jeq bipyeuf law laer bi tanqshar nya naeqlaf siq. Aqda Miqyaer-or, nawq-anr baenae jan-awr nae guiqlanq shar ngae tiqjawr, yapyeuf lar-awr nae, yabyan lar-awr, nawr bipyeuf lar-eu yawduq baw-eu mae. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, hae ngamaf-euq daefzir lafkhoer nawq-euq aqlaf lafkhoer anaeq ma. Nawr ngamaf-anr baenae yawmuiq-aer sheuqghae naeqlaf siq. Yawshawr saflar ngamaf baenae yawmuiq-aer sheuqghae naeqlaf siq. Sanqpaq Yeqsur-or, ngamaf-anr baenae toeqmaeq naeqlaf-awr nae, nawq nae daefmaeq daefmawr naeq lof-aer ngamaf yawmuiq-aer daefnya ni, nawr cawba naeqlaf siq. Hawnae Aqda Miqyaer-or, hae gar ngamaf nae yamr yashar-eu yawqjeq navluf, nawq-euq maeqshi yawshawr jeq bipyeuf law laer tanqshar jeq pyeuf-eu ma. Loedurni ngaq ha heugar baenae maeqhu paw yajanr davlef-eu laer ghae-eu yawqjeq navluf, nawq-euq aqlaf lafkhoer anaeq ma laer Yeqsur tsawrmyanr ghae nae guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq nar lawq. Aqgar baenae aqdui tiqjeq saq-aer tiqjeq le ur ma arlawq. Ardeuv artiv arlawq, sarkir kamq-eu iqnan nar nyiq ghaq jawr nga arlawq, sanqbof jawrzaq hawr nae yaerbof jawrzaq nymr nar, sanqbof jawrzaq aqnyir arpaeq baenae aryamq bifnaeq ma arlawq. Yawqghaq navluf yawqha baw lafkhoer dawqshaq puq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr arpaeq laer kur ma. Arjeq arca maqyaer-eu ma. Ngar iqnan sarkir kamq lar-eu ma. Aqjeq garkawv nae sarkir kamq lar nga aernar, tserbymr tiqbymr mrnya lar garkawv nae sarkir kamq lar-eu ma. Dzeurlaf ngae ngar tserbymr tiqbymr maqmr haw-aq, aqjeq mirnae nga aernar, tserbymr tiqbymr aqjeq la, tserbymr tiqbymr aqjox yamr la laer khawf maqsiq nya-euq mirnae, aerkhawf nyiq ngar yaerdawq khawqnymr baenae yajawr ler ngae tiqjawr, cawqdeuq maqaer, เจ้าหน้าที่ staff deuq larbi jawr ngae maqaer, tserbymr tiqbymr aqjeq la, tserbymr tiqbymr aqjox yamr la, tserbymr tiqbymr mr nae Miqyaer guiqlanq aqjox bif la laer maeqnaeq laf-eu mae. Khoermirnae ngar khawf nyiq noeqtsaev nae tserbymr tiqbymr mr ma. Aqyawf siq aqyawf tserbymr tiqbymr mr ngae tiqjawr, Miqyaer khawf nyiq ngaq-anr ghawqmya dzerdzaq nae guiqlanq bifnaeq laf-eu mae. Jawrsawr paw maqaer, pyurshuir aqyawf siq aqyawf ymqlof nyani khawf nyiq Miqyaer ngaq-anr laeqhmq naeqlaf-eu mae. Khoernar taef maqngeur, jmq jawrshar dov-awr laqkhaq caer nuisar-eu jeq khawf nyiq tiqbyan tiqlof nyiq bifnaeq laf-eu mae. Teumirnae ngar Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq mawfnya. Ngar Jarlif tiqdeuv gui mawfnya. Maqlaqkir deuvma 3 deuvyaq 10 lafkhoer heulof-aer taq-euq mae. Miqyaer-anr bikof dawqkawv tsawrhaq-anr Miqyaer guiqlanq byankar-aer garkawv nyiq bifnaeq ma laer aertaq-euq mae. Ngar nawmaf-anr ghaq bifnaeq mawf-eu jeq nar, noeqtsaev nae tserbymr tiqbymr mr-eu laer yaerbof lafkhoer boftaq-eu lof-aer, Miqyaer-anr bikof dawqkawv tsawrhaq-anr Miqyaer guiqlanq byankar-aer garkawv nyiq bifnaeq ma laer naeqtaq-euq mae. Guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma lawq. Nymr nar, yaerbof jawryaq nyir maqtaeq baenae aryamq bifnaeq ma lawq. Yawqha navluf dawqcawq puq ma lawq. Ngaq tsawrmyanr nar maqtaeq-aer kur ma. Arjeq car nar maqyaer ma. Ngar yaerbof danqbae khof-awr zawr nmq ma. Ngar iqnan sarkir kaq-anr nar, Miqyaer ngaq-anr nargawr dzaeq nae bi taq-ir laf gar sarkir kaq ma. Ngar yawnyir ngae nar, yawnar coer tiq ghaq ma. Aqjox laer nar ngaq nar, nar nar khawfni arjeq zurzeur nar maeq-awr lawr, shiqghae keuvle keuvle-awr, saq maqghoer dov nya keuvni keuv mae-awr. Aerkhawfni Miqyaer teu nae bi zeur laf mir-a, Miqyaer guiqlanq-anr kov maqmir-a lawq. Nymr huiqlar ngae jawr nar, yawpov yawqnar ngae arjeq maqbi zeur nae cawba naeq mir-a, Miqyaer guiqlanq kov maqmir-a. Teu ngae ngaq bae yaerbof tiqdeuv noeqdeuv lar nar, Jaceuq deuvma 23 deuvyaq 1, Yahweh Miqyaer ngaq-anr yawbu lof-aer bosav luf mae, ngar jeq maqnymr. Ngar nawmaf-anr ghaq bif mawf nar, nawmaf yawqha navluf yawdaef daef ngae jawr, Miqyaer jan lafkhoer yawdaef daef laer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Ngamaf naeq-aer yaerbof tiqkawv lof-aer jawrlar-eu jeq kurcawq ma. Guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma lawq. Nymr nar aqdui pyurdaq taq gar le ur ma lawq. Pyurdaq taq nar aqnyir maqtaq taq mae lawq. Pyurdaq taq ngae, dawqcar damq naeqlaf-eu saqlaqma burdawr-anr nae saqlaqma paqtaqnaq baenae aryamq bifnaeq ma lawq. Yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma arlawr. Ngaq nuima-anr tsaqtsov laf laer dawqcar tiqbymr car-awr nae Miqyaer-anr jaceuq-eu ma arlawr. Saqlaqma paqtaqnaq hawr-eu ngar lawr arlawr. Miqyaer nuima pyeuf-awr nae jaceuq-eu ngae, shawqsar lar-awr heugar nawr jawrluf mir-a. Ngamaf jawrgar jawrler-awr, Pyurdaq gharduq guiqlanq shar ma. Arlawq, เราจะอธิษฐานเผื่อทรัพย์เหล่านี้ด้วยกันนะคะ Aqda Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-or, nawr-aq ngamaf-anr bo yawbo yawsanr pyeuf-awr, ngamaf-anr baenaeq laf-eu taef-aer maqngeurni, aqyawf nan yawf ngamaf-anr bibuq-ir naeqlaf-awr, Miqyaer-or, ngamaf-anr guiqlanq bifnaeq laf luf-eu mirnae guiqlanq huiqma. Aqyawf nan yawf mrdzaq khawfdawr-eu gar nae Miqyaer-or, nawr ngamaf-anr guiqlanq bifnaeq laf-awr, aqyawf nan yawf haiq muir-eu jeq-anr nae buq-ir nyani gharduq Miqyaer-or, nawr ngamaf-anr bosav naeqlaf-eu mirnae guiqlanq huiqma. Iqnan khawfni-aq, nawq-eu maeqshi Miqyaer-or, ngamaf nawq-anr noeqkeuv-awr nae yurlaf-eu pyurdaq heudeuq Miqyaer-or, mawq-eu mirkhanq gharduq ngamaf zmq nyani, Yawshawr Saflar nawr ngamaf ghanrcae jawr nae gar mrnaeq laf-awr, yabif yadamq-eu yawqghaq navluf khoertav nawq-eu guiqlanq yawdzanr tiqbyan tiqlof biza lawq de. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Dawqcar damq naeqlaf-awr nae pyurdaq gharduq guiqlanq shar naeqlaf-eu saqlaqma burdawr-awr nae saqlaqma paqtaqnaq baenae guiqlanq huiqma lawq. Nymr nar, aqdui haiq gar baenae guiqlanq dawqmaeq-eu saqlaqma niqniq-anr baenae aryamq bifnaeq ma lawq. Aqyawf baenae lafkawv taef-anr nae hageuf kar-eu. Sanqpaq laqkhaq caer-awq. Yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma de-aer lawq. Aqgar lafnyir pawnae lar-awr nae tiqkawv lof guiqlanq shar taf lar-eu aqyuif aqnyir yawqha navluf maqaer lawq. Irkanr pawnae jawr nae hawrnoeq-eu aqyuif aqnyir yawqha navluf khawfni dawqcawq puq ma-ar lawq. Yawqjawr navluf yaerdawq khawqnymr pawnae lavkaf kharjanr ngae lawq. Candae cantae hawnaeq laf-eu guiqlanq huiqma de-ar lawq. Iqnan nar, arjeq lawq, zaqdeuq-awr yaerbof jeq aqdeuq maqof keuvle jir-a siq-ar lawq. Aqkar jawr nar of keuvle jir-awr nae, aqkar jawr วันที่ 3 ngae jawrnan ngae nan nar, aqda saqlor aqyawf dov-ir sanqbof deuvma 30 maeqkhof lar mae de-ar lawq. Aqyuif aqnyir dawq heulof bisiq bikhaq jeq khawfni ngeur ma-ar lawq. Teumirnae, heuyaq-anr nar beu hawshiq jaq-anr yaq mirnae heugar ir heugar ir heugar lar yamawr mae lawq-ar lawq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq yawbu ghawqmya gar jav gar yamawr-eu-ar lawq nar, aqkar zaq-anr ciq-awq ni Miqyaer guiqlanq keuv gar yamawr-eu mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan nar ngar, ar lawq, aqyuif aqnyir deuq nae aryamq heu parya-awr nae tiqkawv lof Miqyaer yaerbof yaerdawq tiqkawv lof ghaq yur geuf aryamq bifnaeq laf mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma-ar lawq. Iqnan garkawv uqdzan nar ngar, Myavnuiv pannaeq-awq laer aer-eu garkawv nae tafler-awr nae, arcuir cuir ghaq yurgeuf lar ma tiqkawv lof-aer lawq. Garkawv heugar nar 2 Sanqpaq deuvma 6 deuvyaq 8-anr nae 23 keuvni mawrlar-eu garkawv pyeuf-a lawq. 2 Sanqpaq heu nar yaerbof yawoer-a lawq. Yaerbof yawoer maeqhu paw aqyawf garkawv nar deuvma 5 lafkhoer nar, guircoeq aqyuif-euq naeqmaq-eu garkawv mawrlar lawq. Coeqdi nar-awr nae, Miqyaer gharduq ngaeqdan Erlirsaer nae zanqler par ur-awr nae naeqmaq-eu daefzir nargawr taqler-eu garkawv khoertav-aer dzeur-ir nar, garkawv kawv lar-anr lawq. Aerkhawf ni, deuvyaq 1-awr nae 7 keuvni nar aqjeq garkawv nar aqcawq jawrgar deuvhaq 5 laf ir-awr nae lawr gapuf-awr nae Erlirsaer nae ircuf nae jeq bibu dovlaf-awr nae zanqler par ghae mr-euq garkawv khoerkawv nar, deuvyaq 1-anr nae 7 keuvni mawrlar. Aerkhawf ni iqnan ngar nar-awr, deuvyaq 8-aer nae 23 garkawv lafkhoer nae heu lafkhoer nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma lawq. Heu nar, deuvma 6 heu nar maqjir-a lawq. Heu narkhan paw arciv civ jav siq. Aerkhawf ni heu lafkhoer taef-aer tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma laer kurcawq yaq ngeur ma lawq. Ngar guiqlanq tiqpov shar ma. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma haeq iqnan aryaq ya-awr nae nawq-eu yaerbof yawdawr ghoe-awr nae ghaq yur yurgeuf lar-euq heu nawq-eu lafkhoer anaeq ma. Yawshawr sar nawr ngaq maqnaeq jawr nae sheuqghae naeq-a siq. Haeqgar Miqyaer-or, nawq-eu yaerbof yaerdawq heu yawshawr sar nawr maqpanmaeq naeq nar ngaq maqghov shaw nya. Teumirnae yawshawr saqlaq-eu nawr ngaq maqnaeq jawr nae panmaeq naeqlaf-awr nae, haeq yaqtaq-eu jeq ghovshaw nyani cawba naeq-a siq laer shar-eu jeq pyeuf-eu ma. Haeq iqnan gar lar taq aqyuif nyir deuq maqaer, irkanr paw jawr nae hawnoeq aqyuif nyir deuq yawq khoertav khawf ni nawq-eu guiqlanq yawdzanr bi keuv lawq. Ghovshiq ghovshaw nya Yeqsur nawr bifnaeq siq. Nawq-eu yaerbof yawdawr gar lavcoeq lar-eu jeq maqmuiq maqja dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taedzae ma. Iqnan aryaq-eu dawqtawv nawq-eu lafkhoer anaeq ma laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Ok. Myavnuiv pannaeq-eu mirnae myavnuiv garkawv nae arcuiv cuiv jeq ter sharnoeq lar ma lawq. Myavnuiv garkawv nae arcuiv cuiv. Myavnuiv heu taf nawr, myavnuiv heu yawmuiq nar yawqjeq navluf hawmawr nya nga. เราคิดธรรมดา laer aer laf, arjeq lawq. Myavnuiv heu maqmawr shawrlar nar mawq-awr jawrgar ya ir nga lawr lawq. เราเห็นบางอย่างไม่ชัด เราดูบางอย่างไม่ชัด อันนี้ก็ไม่ชัด อันนี้ก็ไม่ชัด อันนี้ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่นะคะ Maqmaq lar-eu lawr. Aqgeu paw haw khawf ni maqmaq-eu, ไม่ได้ชัด ghaq nar, yawduir ma-aer coeqlar nya heu myavnuiv maqmawr shawr-a nar lawq. Ngaq-anr ngar dzaeq ngaq nar aqgeu jeq maqmawr shawr-a nar, dawqpae nar maqmawr shawrlar le. Arni garmawr nar arnav kaq gar awq ni mawrlar gar nae, dawqpae arbof gui-eu teu maq laer haw nar lawq. Haeq laer jawr nae ya haw-a nar haeq laer jawr nae lawq. Maqmawr shawrlar. อันนี้มีปัญหา สายตายาว สายตาสั้น ภาษาไทย nar awr สายตาสั้น laer aer nar beu ngar laer noeq laer สายตาสั้น nar dawqpae, dawqpae maqmawr shawrlar laer lawq. สายตายาว ni garmawr nar maqmawr shawrlar laer lawq. Or hawq-ir kharcav ma tavlawq nae-aq, maqngeur lawr ngaq ma สายตายาว nar beu, dawqpae maqmawr shawrlar gar aer nga de. สายตาสั้น ni garmawr maqmawr shawrlar gar aer nga lawq. Nar beu, ngaq-euq myavnuiv aqjeq garkawv par jav nga nar, nobov ardzaeq-aer haw nar-awq. Aqjeq-aq, rainbow ni ภาษา aqkaq aqjeq-aq saeq-anr haw jeq lawr, siq hawq mya jeq laer uqyaer yaer nar dovlar mae lawr. Aqdui loerkhanr, aqkaq nar aqdui loerkhanr kur nga. ภาษาไทย ni อะไรก็ไม่รู้อะ laer uqyaer yaer nar dovlar mae lawr, siq hawq mya jeq. Khoerjeq dovlar le ngaq myavnuiv nae lawq. ดูคอมพิวเตอร์ 2 ชั่วโมง ตานี่ออกมาแบบนี้ สี โอ้โห มีหลายสี หลายสี หลายอย่าง ดูไม่ชัดเลย โอ้โห 2 ชั่วโมง nar, haeq laer jawr nae haw khawf ni maqcar, laer jawr nae haw khawf ni maqcar lawq. พัก 4 นาที ปิดตา Myavnuiv mitaeq-awr 10 นาที nar nae, tiq-aer nar bar arbawq yawnyoer gar laer piqtaeq piqtaeq haw nar, 4-5 นาทีก็หายไป ดีขึ้น ทำงานต่อ Nar, ngaq-euq gar mr cawqdeuq lawr, media nae tafler nar yawqghaq navluf-anr, media nae tafler nae, คอม nae tafler gar mr yawqghaq nar myavnuiv nyiq siq maqtsov ni oeq siq tsov-ar le. Yawqghaq navluf tsoflar nga, myavnuiv heu garkawv jav nga arlawq. Ardzae haw-anr saef-anr teu taq-a nar, nar, garmanr maqmanr lar deuq ardawq khoerpav khoer-aq tsawrhaq nga laer haw khawf maqcar lawr. Ngaeq-aer haw nar ngaeq-aer laer janr haw maqmanr larni dawqpae pae nae awq nawr lawr nga laer lawq. Garmanr maqcar deuq khawf jawr nga. Nar teu-aq mawf-awr jawrgar ir nya nga. Iqnan myavnuiv pannaeq-awq laer aer garkawv nae taf nar, teujir dzaq-anr heu nar beu aqdui ha myavnuiv garkawv jav nar mawf-awr jawrgar ir nae ya lavsav ya haw nar pyawq kaq kaq nar beu, deqkuir nawr. Taef, iqnan nar, guiqlanq saflar-eu paw myavnuiv nae tafler-awr nae arciv tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma. Guiqlanq, aqdui ha nawr, myavnuiv heu garkawv jav nar mawf-awr jawrgar ir nar mawf-awr nae tofsawq laf-aer nya-eu nawr heujeq nga jeq dzaqghaq ya dzaq nga de, heu ya yawf nga de, nar pyawq kaq ya kaq nga de, ghawqmya jeq kaer kaq nya mya lawq. Aerkhawf ni, aqdui ha myavnuiv nar nar mawf-awr jawrgar ir-eu lof-aer nawq-eu guiqlanq saflar paw myavnuiv maqmawr nya nar aqsur ghaq jawrgar ir paq nga nar, ไปกับใครคะ แต่ไม่ได้คิดเนาะ teujir dzaq keuv nar teu nar maqnoeq keuv nga. Guiqlanq saflar paw myavnuiv baef ir taq-awr nae myavnuiv maqmawr nar aqsur ghaq jawrgar ir paq nga. Paqhaq-anr nar myavnuiv baef ir taq laer maqsiq nya mirnae maqir nya nga nar. อันนี้ ทำไมนะ เราไม่ได้เห็น ไม่ได้ชัด ก็ไปหมดเนี่ย โอ้ mawf jawrgar ya ir nya tafler-eu sanqmawr lafkhoer nar guiqlanq saflar paw myavnuiv khoer baef ir taq nya laer maqsiq nya nar nawr aqsur ghaq jawrgar yale-eu laer maqmawr lar nga, maqduq nga, maqsiq lar nga. Nar iqnan ghaq bif mawf nya, myavnuiv heu tafler-awr nae guiqlanq saflar paw nawr hawmawr nya lar nya-aq, mawq-awr jawr-a. Aqsur-aq, nawr guiqlanq saflar paw myavnuiv hawmawr nya ni, Miqyaer tiq ghaq jawr taef mae lawq. Myavnuiv tmr aqyir huiq nga aqyuif nyir deuq. Nawq-eu guiqlanq saflar paw myavnuiv hawmawr nya nar, aqni lafnyir paw myavnuiv ha aqtaf noma laer taqler nyani Miqyaer janrnaeq nya nga. Aerkhawf ni, heu-aq maqtaqler nya mawf-awr jawrgar ir nar beu tiq ghaq laf-eu pyawq kaq kaq jeq janr nar beu arni kawv โอเค nar gha. Aerkhawf ni guiqlanq saflar paw nawr mawf-awr teughaq naeq-aer maqtanq coer-eu keuvni nawq-eu myavnuiv teu saflar paw myavnuiv teu tiqjawr maqdan nya nar, tiqjawr maqhaw mawr nya nga. ไม่ได้ชัด ไม่ได้เห็นอะไรเลย Nar, color blind laer tiqdeuq jawr nga. Color teu maqtser pav nya nae myavnuiv teu lawr. Yawjeq majeq lo kar nar, สีแดง สีเขียว Nar yawshuir mq-anr jov kawqli สีน้ำเงิน leuq. Aqdui ha lo kar nar beu ไฟแดง jav mae lawr siq smr jeq. Teumirnae lo kar tsawrhaq teu lawr, myavnuiv ya toq sawq-eu teu tiqjeq mir ya toq sawq-eu maqngeur nga. Nar nar-euq สีเหลือง สีเหลือง nar naqler-awr maqnaq-ir ni buq laer kar jaev nar nawr puir laer nar beu. Coeqdae ngar lawr. สีแดง nar kawv lu-aq yut tae. สีแดง hawr-eu สีเขียว maqtser pav nyani nawr ir nar arni pav haq nae laer. Nar lo kar teu laflaf yawmaf jeq toq sawq nga nar myavnuiv teu lawr. Toq sawq nga ya toq sawq nga de. Ya sawq nga. Myavnuiv teu aqyuif huiq nga lo kar tsawrhaq. Nar tiqdeuq nar สีฟ้า yawpuir hawr-eu yawnyoer teu maqtser pav nya myavnuiv laer jav nga. Color teu maqtser pav nya lawr, siq-ir teu maqtser pav nya jawr nga myavnuiv. Aqgeu jeq-ir bi haw khawf ni, aqyawf gharduq สีฟ้า สีเขียว nar nyiq jeq navluf สีฟ้า nga, nyiq jeq navluf สีเขียว pyeuf-eu pyeuf-eu lawr haw pyeuf nya-eu myavnuiv teu, color blind teu lawr, color maqtser pav nya-eu myavnuiv teu maqshawr ni tov tiqdeuq jawr nga. Nar smrjeq tiqjeq jeq jawr nga nar tanqshawr laer aer mae laq, myavnuiv myavbaef maqngeur gar nae tanqshawr laer kur mae laq. Heq nir tiv-eu bleu bleu laer lawr. Myavnuiv maqbaef gar nae de. Aerkhawf ni garma can ngae paev tov ghae, paev ghae maqmawr shawrlar teu nar, darkawq tiqjeq nae khawf yaghoe nga lawq. Hawmya jeq myavnuiv naeq-aer tafler-awr nae mirpav nar ha. Aerkhawf ni iqnan guiqlanq saflar paw Miqyaer nae pannaeq-awr nae hawmawr nya lar-euq garkawv nae tafler-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma. Garkawv le-anr ma arlawq. Heu nar, garkawv heukawv nar arlawq, awqsoe nyiq sanqpaq deuvma kof deuvyaq yaef-awr nae 23 lafkhoer ngar dzawgeuf-eu jeq nyiq jeq yurdov laf taef arlawq. Aerkhawf ni garkawv heugar nae tafler-awr nae ngaq ghaq yalar-eu, ghaq yalar-eu mirnae, tiqkawv lof ghaq yurgeuf lar jeq khawf ni ngeur ma arlawq. Tiqkawv lof gui ma arlawq, tiq nyiq smr. Khoerngae, Surli-euq sanqpaq Irsaqleqlav naeq-aer guirdeuv deuvluf-eu mae. Aqyawf aqyawf-euq kuirlaf deuq naeq-aer maeqbawq mr-awr aer-eu, Ngar khoertsanr heucanr guirdar dav-awr loq ma. guirdaq daq-awr lof ma. Aermawf-eu jeq-aq, Surliv sanqpaq, arlawq, Surliv sanqpaq hawr Irsaqleqlav sanqpaq guirdeuv deuv cae cae nmr-eu artiq-anr lafkhoer jawrluf-aq, nar, Surliv sanqpaq heughaq nar Surliv sanqpaq nga arlawq. Aqyawf nar Irsaqleqlav meuq teugar deuv yamawf-euq mirnae yawcur navluf aqyawfmaf-euq team laer nga lawr, aqyawfmaf-euq guirdeuv deuv tsawrhaq bawr, heu canr nawr heugar lof-ir de, heu canr nar heugar lofkhoq de, heu lofkhoq de, lofkhoq nar beuftaf laer deuv ghaq jir ma laer nga lawr. Heu-aq aqyawfmaf nae bawqtov tov-euq de, Surliv sanqpaq nae bawqtov tov-euq guirdeuv deuv-ir ma laer. Aqyawfmaf Irsaqleqlav mirkhanq teu armyav aqgeu gar lofcoeq nar, aqgeu gar lofcoeq nar, aqgeu gar lofcoeq nar, maqir dov nyani aqdui ha deuv ghaq nya mae laer aqyawf siqnya jir taq-anr nae, bawq-awr nae deuv nga. Aerkhawf ni, de, guirdawv ma. Tiq nyiq smr, khoerngae Miqyaer-euq tsawrhaq Irsaqleqlav-euq sanqpaq-anr dawq tsaf-anr lef-euq lafkhoer aer-eu, Yanr-awr jawrduq khoertsanr-anr taqcan caev de. Aqjeq mirnae aernar, Surliv tsawrhaq deuq khoergar oeka luf-eu mae. Khoernar, Irsaqleqlav-euq sanqpaq Miqyaer-euq tsawrhaq nae aqyawf-anr aernaeq-euq jawrduq khoertsanr-anr tsawrhaq khaerghae-awr, Irlirshaer nae aqyawf-anr yanr laer aernaeq-awr, aqyawf yawqhar yawqha yanr pir nya-eu khoer-aq, tiqpov nyiq pov taef maqngeur-a. Surliv sanqpaq heughaq arlawq, Surliv sanqpaq heughaq, aqyawf guirdeuv deuv laer laeqhmq jir-awr lofjawq jir mae. Aerkhawf ni, zanqler par ghae-aer tiqdeuq jav Irsaqleqlav-euq sanqpaq naeq-aer khoermeuq lafkhoer aqsur ghaq jawr nga laer nar, oqsoer gui ghae gar Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Irlirshaer jawr-aq. Irlirshaer heughaq aqjeq siqnya nga aernar, aqyawf tiq meuq taef-aer maqjawr lof khawf ni, Surliv sanqpaq heughaq nae heugar lofkhmq mae de, heugar ir mae de, heugar yanr de, taq ir de laer aernaeq khoer lawq. Irlirshaer heughaq siqnya-awr Irsaqleqlav sanqpaq-anr aernaeq nga, Yanr de, heugar taq ir, heugar Surliv sanqpaq oe-a. Nar-aq, Irsaqleqlav sanqpaq heughaq Miqyaer gharduq ngaeqdan Irlirshaer nae ngaeq gar yanr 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 paw ngae tiqjawr lawq. Aqyawf Surliv sanqpaq heughaq tiqjawr maqdeuv ghaq nya nga. Haeq gardawq tiqdawq-anr lawq. Yanr, nawr yayanr-eu jeq jav nga, nawr ngar yayanr-eu jeq. Irlirshaer nar Miqyaer gharduq ngaeq aer lef nar, Irsaqleqlav sanqpaq aqyawf maqnar ni, or, aqjeq-a Surliv sanqpaq deuvlar-awq ni ngaq ha jir deuv ghaq nya ma nae aqyawf daeqdaq-anr nae deuv nar, yawduq baw ni aqyawf bi deuv ghaq dzeur mae. Aerkhawf ni aqyawf Miqyaer gharduq ngaeqdan Irlirshaer nae aqyawf-anr yanr-awq laer aernaeq-eu gar, aqyawf yanr-euq mirnae tiqpov nyiq pov taef maqngeur, ghawqmya pov aqyawf-anr buq-ir nga. Haegar, iqnan aqdui ha daefzir lafkhoer nawr ngar maqyanr nar, gaq-anr ir jeq ghawqmya jav nga. Yayanr nga. Miqyaer gharduq ngaeqdan heu ngae yaq-anr nar Irlirshaer nga. Nymr, Miqyaer gharduq ngaeqdan tsawrhaq jawr mae laf nar jawr mae. Miqyaer nae tsaqtsov nae Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu, Miqyaer nae panmaeq naeq-awr nae mawrle-eu jeq jav mawr, nawr heugar gar yayanr, heugar maqya ir ni yayanr nga de laer aernoeq laf gar nawr maqyanr nar, gaq-anr ir nga. Miqyaer gharduq ngaeqdan tsawrhaq nae ngaeq-eu dawq teu-aq, aqyawf dawq maqngeur, Miqyaer dawq mirnae, nawr jan lafkhoer mrcaw nar nawq-eu daef-ir buq-ir jeq jav nga. Nawr siqnya siqnya janr nar beu gaq-anr ir-eu yawduq baw nga maqyanr nar. Haeq heugar khawf byacaevni aertaq lawq. Irlirshaer nae aer-eu gar yanr de laer aer-eu gar, yanr-euq mirnae ghawqmya pov buq-ir nga. Irsaqleqlav sanqpaq heudeuq maqbi deuv ghaq nga, maqdeuv ghaq nya nga, maqdeuv ghaq nya mirnae aqjeq pyeuflar nga aernar, arlawq, haeq gar guirtawf-aer ma lawq. Tiq nyiq smr, khoerngae, heu-euq baqdanae Surliv-euq sanqpaq nuima yawkhav-aer paer-eu lafkhoer, aqyawf-euq kuirlaf deuq-anr kurlaf-awr aer-eu, Nawmaf ngaq-anr aernaeq laf sher. Aqduimaf-euq lafkhoer nae aqgeu ghaq Irsaqleqlav-eu sanqpaq jawr paw pyawqluf-eu la? Aermawf-eu jeq-aq, nuima tav-ar ngaq yawf maqdeuv ghaq nya mirnae, aqjeq mirnae maqdeuv ghaq nya nga aernar, aqyawf haiq laer noeq ngaq Surliv sanqpaq-eu ghaq, Irsaqleqlav sanqpaq-eu ghaq deuv ghaq ma tiqjawr maqdeuv ghaq nya mirnae aermawf nar, aqyawfmaf lafkhoer aqjeq-aq, aqjeq pyaeqtaq laer ya spy laer ya aer mae-aq. Aqkar dawq nar jawr-aq, khoerpaw tsawrhaq aqdui ha tsawrhaq pyeuflar-awr nae pyaq-anr taq jeq nga aer lawq. Surli sanqpaq nar maqngeur-a. Ya cawduq nga nymr pov-aq. Khoerpaw tsawrhaq tiq ghaq pav pyaq-a maqngeur nar, aqdui tsawrhaq lafkhoer nae khoerpaw pyawq-eu tiq ghaq anr nga. Khoerghaq-anr ya pov duq nga. เราชัดเจนก็หายเจอ ไม่ได้หายเจอก็เราสู้ก็สู้ไม่ได้ ข้าคิดว่านะ Surli sanqpaq-eu ghaq เราสู้ไม่ได้ชนะนี่แปลว่าอะไร มีคนอยู่ข้างใน Tiq ghaq paq jan-eu-aq, maqdeuv ghaq nya aqjeq mirnae-aq, nar aqyawf beu noeq nga. Teumirnae ya pov duq nga. Aqyawf-euq kuirlaf dawqdawq tawvluf kur-anr nae bawq nga. Aqsur ghaq jawr-aq, tiq ghaq nmr jawr nga. Aerlef nar, nawq-eu ngaq-eu daefzir parlar-euq nar lawq, maqparlar khoerkeuvni-aq, tiq ghaq-ir maqyanq ler nga de. Nawr yan yan daef-awr nae parlar sawr nar, tsawrhaq teu-aq maqngeur nga da. Tiqjeqpaq, tiqjeqpaq, tiqjeqpaq pyeuf mirnae nga. Nawq-eu daefzir yawmuiq paq daef davlaf ngae tiqjawr aqcawq ngae nawq-eu daefzir parlar nar, nawr aqjeq mirnae parlar-eu le laer yawduq baw jav nga. Laeq-ir shawr nar, aqjeq mirnae laeq-ir laeq laer yawduq baw nga. Nar, aermawf-eu jeq lafkhoer paw nae pyawq-eu tiq ghaq jawr-eu mirnae, yapov tser nga, yapov duq nga laer nga. Surli sanqpaq-eu ghaq, aqyawf Irsaqleqlav mirkhanq teu geufmawf mirnae deuv ghaq mawf mirnae lawq. Deuv ghaq mawf mirnae laejae nga. Iqnan heu Surli sanqpaq-awr Irsaqleqlav sanqpaq guirdeuv deuv heu nyiq jeq. Iqnan aqdui ha daefzir jir lawq, guirdeuv yadeuv jeq jav nawq-eu ngaq daefzir. Yawqjawr navluf geur เราสู้ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่เห็นนะ Maqmawr lar gar nae yadeuv. ไม่ได้เห็น tiqpov nav jaqlaer laer ter lof dur mae. Narlar myav-aq nar, nawr ghaq sawr nae tirmi nawq-eu beu narlar nga lawr, hawq-eu saqguq ghawq par ter pyawv maqsiq nymr lawr laer janr janr ter mirnae. แต่ guiqlanq saflar paw nar เราเห็นว่าเราต่อสู้ yadeuv caecae-eu lawq. Iqnan haiq laer bi ghovshaw maqnya lawq. Laflaf nar ngar iqnan ghaq bimawf nar, guiqlanq saflar paw jirjaq nae guirdeuv deuv gar aerkeuv mawf nya de lawq. Heu nar, Surli sanqpaq Irsaqleqlav sanqpaq nar heu yaerbof lafkhoer paqmar dir pyeuflar nae boftaq garkawv pyeuf-a lawq. ไม่ใช่แค่ story lawq. Sirka laer lawq garkawv janaeq taef maqngeur. Paqmar dir yaerbof lafkhoer bof-anr taq nae pyeuflar heu iqnan nawq ngaq daefzir dzawgeuf jeq ghawqmya-anr lawq. Nar, ok, aqgeu ghaq nga laer povduq kar-eu laer aernaeq ngae tiqjawr, guirdawq ma lawq. Tiq nyiq smr, khoerngae aqyawf-euq kuirlaf tiq ghaq aer-eu, Ngaq-euq yawsanr pyeuf-eu sanqpaq-or, tiq ghaq-iq maqjawr-a. Aerkhawf, Irsaqleqlav-euq lafkhoer jawr-eu yaerdan Erlirsaer-aq, nawq nae nawq-euq yufduq kuvlawv-euq lafkhoer jawr nae ngaeq-eu dawq keuvni, Irsaqleqlav-euq sanqpaq-anr aernaeq luf-eu mae. Haeq heudawq-anr, nawr kuvlawv-euq lafkhoer jawr nae ngaeq-eu khawfni, Erlirsaer gaqnya jeq. Aernaeq nga, aqyawf Surli sanqpaq nuima caerpae mirnae, aqyawf-aq, yapov duq nga aer ngae tiqjawr, aqyawf kuirlaf tiq ghaq aernaeq nga, Ngaq-euq sanqpaq-eu maqngeur-a. Aqdui-aq lafkhoer khoerpaw pyawq maqngeur ya. Aerkhawfni khoerpaw aqsur ghaq jawr nga nar, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Erlirsaer jawr-eu mirnae, Erlirsaer teughaq lawr, nawr kuvlawv lafkhoer jawr nae ngaeq khawfni haerpar Erlirsaer gaq-ir Erlirsaer aernaeq nya nga jeq Irsaqleqlav sanqpaq-anr. Kuvlawv lafkhoer ngaeq khawfni, iqnan Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq aer ngae tiqjawr, Miqyaer nae tserdov taq-euq tsawrhaq nawr kuvlawv lafkhoer aqgeu jeq janrkhoeq nawq-anr khawfni Miqyaer maqmawr nya tiqjeq maqjav nga. Miqyaer maeqshi yaftaq nya tiqjeq maqjav nga. Surli sanqpaq heughaq aqjox deuq-aq ma laer noeq khawfni, Irsaqleqlav nae aqsur ghaq jawr nga nar, Miqyaer gharduq ngaeqdan Erlirsaer tiq ghaq-euq lan jawrtsov taq-euq mirnae aqyawf maqdeuv ghaq nya nga. Aqjeq mirnae Erlirsaer, Miqyaer lan Erlirsaer yawqjeq navluf aernaeq nga. Surli sanqpaq heugar lar mae, heugar ir mae, heujeq janr noeq mae, heujeq ngaeq noeq, heujeq baw noeq mae lawq. Erlirsaer daefzir zanqler paq-aer ghae-aq, aqyawf-euq daefzir heugar aqjox mawr-a nga. Kar-anr-aq, 24 ชั่วโมง Miqyaer nae tsovtsaf-euq lawr. Haer taqlawq-aq kar-anr-aq, Miqyaer nae maqtsovtsaf nar Miqyaer doeqtov laer yawqjeq navluf teunav nav-aer panmaeq naeqlaf-euq nmr-euq javlawr maqsiq aer-awq ni Erlirsaer-aq jav nga. Aqyawf-euq daefzir Miqyaer naeq-aer guiqlanq shar-awr Miqyaer naeq-aer taflawv tsovtsaf nmr mirnae aqjeq pyeuflar khoer Miqyaer taf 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 laer aqyawf-anr panmaeq naeq nga. Panmaeq naeq lof-aer pyeuflar nga nar. Narhaq mawf-eu dawq nar iqnan lawq. Iqnan nawq-eu ngaq daefzir Miqyaer nae tsovtsaf-eu nawr ngar aqgeu tiqjawr le laer lawq. Uqshawq paw turle-awr nae, Aqda Miqyaer-or guiqlanq huiqma aer nae cawqtur nae can nga lawr. Aqgar jav mrsiq yaerbof, aqgar jav mrsiq Miqyaer dawq, Miqyaer ngaeqkhof gar maqpar dawq mae. Aqda Miqyaer-or guiqlanq huiqma nae cawqtur nae biqtur nae can lawq. Miqyaer jawr tawqsiq, ngar nawq-anr tiqjeq maqaer naeq siq lawr laer aerghawq ni maqdawq ni-aer can. Maqngeur nar, Miqyaer nawr tiq-aer haeq dawq tawqsiq le, ngar heu mrjir nae nawq naeq-aer dawq ngaeqcawq lar ma-aer lawr. Narpar mrjir-awq ni jawr tawqsiq Miqyaer-or deuq haiq hmq jir nar hmq arciv civ mr tawv ir-a. Aqyir siq siq cawrmawr pav laer-awr, jawr tawqsiq Miqyaer ngar tiq-aer haeq yufkhav nae tiq-aer haeq 10 nav tiq yufkhav ma laer noeq-a nyiq cawrmawr tav laer yufkhav byan-awr lar-awr-aq, yawqha daefzir Miqyaer nae tsovtsaf-eu aqgeu tiv-anr jav le laer, iqnan aqyuif aqnyir deuq heu hmq narhaq mawf mir-a lawq. Or ho-e, Miqyaer nae tsovtsaf-eu taq-aer saqlaq ma-or, yaerbof tafler baf nar tafler yufkhav ler mir-a nga. Maqyufkhav nar yaerbof gui, teu-aq yufkhav ir dzaq ghaq pyeuf-eu mae laer khawf par ngaeq-a siq. Maqngeur nar nawr janr haw laer ma, marcav nar, maqngeur nar nawr janr haw ir le. Tafler yufkhav-ir mae nawr-aq. Tafler yufkhav-ir mae. Nar, tiqdeuq-aq laer jawr ni, nawq-euq mawrdo lafkhoer aqjeq nar nar-aer par kampi lawr yaerbof baf teu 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 laer dae-awq lawr lar, yawjeq maqjav kuir nar nar bawr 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 laer dae nar, Yeqsur tsawrmyanr mae taqle, Yeqsur tsawrmyanr taqle laer dae nga. Taqler mae-aq? Yaerbof nae laer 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 dae nar taqler mae-aq? Heu nar yawqha yawqha ngaeqkhof le. Aer-awq ni, lar-eu-aq, Miqyaer nae aryamq yur-eu laer aer ngae tiqjawr, maqyur nya teu aqjeq mirnae nga. Taqmaq-iq laer narhaq dawq dovlar nga. Narhaq gar Erlirshar-eu daefzir Miqyaer nae aqyawf yawqjawr navluf tsovtsaf nmr mirnae aqjeq pyeuflar garkawv deuq yawqjeq nav siqnya nga. Nar aqdui ha daefzir Erlirshar nae เป็นคนธรรมดานะคะ Khoerngae ya Erlirshar ghaq ghoe-awr nae guiqlanq shar nae Erlirshar-anr panmaeq nae Miqyaer hawr-eu, iqnan aqdui ha ghaq ghoe-aer guiqlanq shar nae-aer, Miqyaer nae aryamq yur-eu jar panmaeq naeqlaf-eu Miqyaer aqyawf tiq ghaq taef mae. Miqyaer nyiq ghaq smr ghaq maqjawr-a de. Tiq ghaq taef mae. Miqyaer khoerghaq taef mae. Aqgar beugar-ir ngaq nar, nawr ngar Miqyaer nae aryamq yur-awr nae, Miqyaer nae panmaeq naeqlaf gar beugar-ir taef-a. Aerkhawf ni nawr Miqyaer nae aryamq maqyuf nar de, panmaeq naeqlaf khoer aqgar jav maqsiq. Yawqha gaq-eu ghaq nar, yirsiq siq tsawrmawq-aq taflawf jawrmawf mae. Jawrmawf mae. Aqjeq mirnae laer gaq-eu mirnae. Aernaeq nar nawr Miqyaer nae aryamq maqyuf nar lawr. Miqyaer-anr gaq ma laer-aq aer mae laf nar aer mae de. Taef, เวลา yirsiq siq tsawrmawq gar nae, nawr paqmar dir gaq nar 24 naqli jav gar nae 2 tsawrmawq guiq yawqnan navluf yabi nga nawr. Tserbymr tiqbymr lof ya aer nar lawq. 24 naqli jav gar nae 2 tsawrmawq guiq laer ya aer nga lawq. Khartaeq 2 tsawrmawq guiq. Khartaeq-eu de. Heu navmaqtser nawr yabif nawr ngar yabif nya nga. Miqyaer nae tsovtsaf sawr nar nawq ngaq daefzir maeqhu paw อนาคตของเราอะ พระเจ้านี่เปิดเผยให้เราอะ เราทำอะไร อนาคตของเราเนี่ย Maeqhu paw le tavlef gharduq le ganr nae Miqyaer panmaeq naeq nya nga de. Nawr ngaq daefzir lawq. Ok, guircaf ma. Khoerngae sanqpaq aer-eu, Ir-awr nae aqyawf aqgeu gar jawr nga laer povtser duq ir-awq. Ngar tsawrhaq khaerghae-awr aqyawf-anr binyaef laf-ir la. Khoerngae aqcawq aqyawf-anr aernaeq-euq, Hae, aqyawf-aq Doqtaq meuq-anr lafkhoer jawrluf-eu mae. Khoerngae aqyawf khoergar manq deuq, manq lavlawq deuq hawr-eu kuirmaf mafma tiq maf khaerghae-euq mae. Khoernar, aqyawfmaf uqcif paw irkeuv-awr meuq khoermeuq-anr lofdzawq-euq mae. Siqduq ngaq nymr paw Aqsurliv sanqpaq Irlirsaer mae laer, siqduq sanq nar Irlirsaer nyaef gharduq de, aqyawf nae khaer-euq armyavni myaq nga nar, manq lavlawq hawr-eu guirmaf mafma tiq maf laer nar maqtaef-a de. Guirmaf mafma nar khartaeq-a armyav ghaq jawr nmr. Guirmaf tiq maf lafkhoer armyav ghaq nae jawr nmr. Guirmaf tiq maf nar de, aryar ghaq laftav paw, aryar ghaq laftav paw, guirmaf tiq maf nar, Aernar nar Surliv sanqpaq heughaq guirmaf teu aqyawf joeqnmq-eu teu yawduir maqaer, aqyawf mrlanr-eu teu yawduir maqaer, huiq-eu tiqdeuq jir nga. Nar, Erlershaer tiq ghaq-anr taef-aer binyaef ir gharduq heunav nav-aer, heunav nav-aer pyaeq-aer nae yabi ir-eu aqjeq ปัญหาเนี่ยไม่ใช่เล็กๆ นะครับ ใหญ่ แค่คนเดียวไปจับเนี่ย โอ้โห guirmaf tiqbaf maqaer nae Erlershaer แค่คนเดียว teumyav myav pyaeq-aer maqaer meuq. Aerlef nar Erlershaer tiq ghaq nyaef nar beu aqyawf guirmaf lafkhoer nae guirdeuv deuv yawqnyaf khar tiq ghaq nyiq ghaq smr ghaq khawf pyaeq-aer nae awq ni bi ir nya mae khoer-aq. Heu nar iqnan ngaq nae noeq-aer mawf geuf. แค่ Erlershaer คนเดียวนี่ไปจับนี่แค่สองสามคนก็พอแล้วอะ คิดว่านะ อันนี้คิดว่า แต่เขาเนี่ย โอ้โห เมาเหล้าเลย ไปทั้งกองทัพ เยอะนะ แค่คนเดียว โอ้โห Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq tiq ghaq-euq daefzir arnavni baqhuiq nga laer sher nawr. Teumyav myav pyaeq-aer nae Erlershaer tiq ghaq nyaef-aer nae bi lar-eu คิดก็คิดแต่คิดไม่ออก ทำไมเขาไปเยอะขนาดนี้ แค่คนเดียวนะ Iqnan nawq ngaq daefzir nawr Miqyaer nae panmaeq naeq lor nawq-eu daefzir janr-eu lafkhoer nawr yawqtae nae mr-eu nar lawq, nawq-anr ngaeqdoer lar teu arpar aryar ghaq jawr-eu paq, aryar arpar ghaq nae jawr-eu paq. แต่แค่คนเดียวนะ Ngaq-euq garkawv khawfni yawmuiq ja lor yawdoer ja-eu deuq khawf Miqyaer-aq, yawmuiq ja navmaqtser yawdoer ja-eu deuq myaqdzaeq paq. Ciqbir khawf lar-eu nya. Aerkhawfni, niq ghaq nawr-aq doer laer mae, niq ghaq nawr aqjeq gardawr coeq-eu teu laer, aqyawf ngaeq-aer nae aqyawf maqmr byan nya gar, ngar ngaeq-aer nae ngar mr byan nya ma laer tiqjawr nmr maqngaeq haw-a lawq. Ngaq jir maqmr byan nya nya. Ngar jir dzawgeuf nmr ma Miqyaer, Miqyaer nae-aer cawqcawq nae Miqyaer-awr ngaq-anr cawba naeqlaf laer lawq. แต่ aermawf-eu jeq-aq Miqyaer nae tsovtsaf nar, nawr Miqyaer nae tsovtsaf-awr nae jan lafkhoer yawqzif nar, nawq-anr ngaeqdoer lar bafmaf bafmur aqjox jawr lof-awr ni, khoernav maqtser huiqdzaeq Miqyaer nawq nae jawr nga deuq. Miqyaer nawq-anr tserdaq nga deuq. Erlirsaev tsartsaev nar, พระเจ้าเนี่ยอยู่กับฉันนั่นแหละ Aqyawf nae jawr mae laer มั่นใจ nar Erlirsaev nae-aq, tiqghaq taef-aer yawf ni siqdanq ni yawf peuq nga yawf. Aqyawf nuijan khoernav ni khaqduq ni jav nga. Aqjeq mirnae, เขาอะ connection yawjawr nar, ให้เขามี connection ตลอด พระเจ้ากับเขาอะ connect lawr. Aqdui ha wifi deuq internet teu wifi deuq maq connect nar beu ทำงานอะไรไม่ได้ arbi โมโหขึ้นมา wifi เนี่ยหายไปไหน โอ้ เน็ตไม่มี โอ้ ไปไหน โอ้ มีปัญหาเนี่ย internet teu maqjav gar nae garkawv jav jir maqdur-a arlawq. โมโหขึ้นมา แต่เราอะ Miqyaer nae tsovtsaf connect khoer hmq lawr. Kaq-ir khawf ไม่ได้ connect ก็ โอ้ พระเจ้าไม่มีปัญหาหรอก เราไม่ได้ connect พระเจ้าก็ไม่มีปัญหาหรอก พระเจ้านี่ปกป้องเรา พระเจ้านี่ดูแลเรา พระเจ้านี่ดูแลนั่นแหละ แต่เราเนี่ยไม่ได้ connect กับพระเจ้าเนี่ย ช้านะ Aqjeq mirnae jeq nan gar nar Miqyaer baqdanae maqngar aqdui ha baqdanae yawqha baqdanae nuijan teu lawr tiqghaq tirghaq maqdur ler nga aqyuif nyir deuq. Nawr jan lafkhoer yawqjeq taq nawr tser gar nae ir-a, nawr ngar tser gar nae ir-a. Iqnan daefzir lafkhoer ghawqmya jeq ngaeqdoer gar yadamq mae-aq nar, yadamq mae de. Ngaq-euq daefzir ngeur jaeq, ngaeq ngaeq-awq maqjir baq. Ngaq taer mq-eu iqnan heugar jawr aqyuif nyir yawqha navluf maqbi aer doer-eu, maqbi ngaeq doer haw-euq, maqbi ja bu ja doer haw tiqghaq laer nmr maqjawr baq. Aerkhawfni ghaq bif ma nawq-eu daefzir lafkhoer arlawq Miqyaer nae tsovtsaf-awr nae nawr siqdan ni jan lafkhoer zawqzif nar, garkawv gar nae nawr buq-ir ni Miqyaer panmaeq janrnaeq mae. Erlirsaer daefzir de irnov irtawv ngae, Erlirsaer daefzir yawtuir ma-aer ngaq-anr dzawgeuf-eu jeq, yawtuir ma-aer dzawgeuf Erlirsaer daefzir heugar aqyawf daefzir gar nae lawr. Ok, guirtawf ma de arlawq. Khoernar, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr cawba-eu tiq ghaq, uqshawq yawnaf-aer tur-awr nae dov-ir ngae, hawsher, manq hawr-eu manq lavlawq deuq guirmaf tiq maf meuq-anr lofdzawq jir taq-euq gar yamawr mae. Khoerngae, Miqyaer-euq tsawrhaq-euq kuirlaf aqyawf-anr aernaeq-eu, Aqkhoer, ngaq-euq yawsanr-or, aqduimaf aqjox-aer janrpaq nga. Kuirlaf yaqkhav-eu ghaq, uqshoe gui-aer gar uqcif paw irkeuv-awr nae meuq tiqjawq lofdzawq jir taq mae aer de. Lofdzawq jir taq mae nymrkhav. Erlirsaer jawr-eu jawqjawq lofdzawq jir taq mae. Haeq laer paq, ngaq nae noeq-a lawq. Taf laer Erlirsaer oedov nar taf laer nyaef ma laer lawq. Nar, Yaqkhav ghaq tiq ter paqtuv pan taef maqir dov-a siq. Paqtuv pan ngae tiq lawr tawr laer lof jawq jir taq hawmawr ngae, aqyuif nae noeq taf laer paqtuv taeq khof-eu paq yawq lawr. Ghoer laer lawr. Arnav nar myaq ler manq manq lavlawq hawr-eu, arlawq guirmaf maqma tiq maq tawqmaeq myav-aer lof jawq taq mirnae cawqguv yawr. Ngar ghawqmya pov gui ler hmq-eu lawq. Aqghoe-or laer khawf maqngeur nga ler heu-aq laer lawr, aqjeq ghae ler heu laer lawr. Gui gui ngui pav pav ma ma gawr aqhoer laer aer lawr ngaq aqkar dawq. Heu hmq dae nymrpar maqhaw nar aqghoe-or laer, her, yaerbof heu ngaq aqghoe laer boftaq nga ler heu laer aqjeq-a ler heu laer lawr. Nar beu, arcir cawqguv dzeur nar beu, aqdur-iq laer gur mya lawr aqkar dawq nar beu, aqhoer laer lawr. Khoerdawq nga, aqhoer nae. Nar ngaq-euq sanqpaq-or, aqjox dzeur paq nga gui, garjawq jir nga. Yaqkhav heughaq-eu dzerdzaq nae sharnoeq haw ma. Aqhoer laer aer ngae, yaqkhav heughaq aqyawf Irlirsaer nae-aer cantae laf-eu maqtaef-a le. Aerkhawf ni, tawqmyav myav garjawq le maqmawr haw mirnae arcaer guv guv-eu jir aqyawf yar guv maqngeur. Guv duidui-eu nar beu, yuir yuir laer guv-eu lawq. ไม่ใช่แค่กลัวนี่ กลัวธรรมดา ไม่ใช่นะคะ กลัวธรรมดา yir jav pyeuf ngaq nae ngaeq nar, guv guv yeur-aq, กลัวจะตาย ngar sanqpaq heulof-aer ngaeq nmr laer yuir yuir ngaeq paq, aqdur-ir aqhoer-ir, ngaq sanqpaq aqjox janrpaq nga, garjawq jir, yashir nga iqnan yashir-eu ตายแน่ๆ วันนี้ Nar, yaqkhav-aq, sanqpaq-or, ngaq yawsanr nymr pov jar Miqyaer nawq-anr tiqjeq maqpan maeqnaeq-a laq. Heu aqyawf dzerdzaq nae sharnoeq-aer mawf-eu geuf de. Maqngeur ngar yawqjawr nav pan maeqnaeq mae le. Nymr pov-aq maqpan maeqnaeq-a laq. Arcuiv cuiv taef-aer khawf maqaer naeq laq. Arcuiv cuiv taef-aer maeq-eu pawnae siqnya lof arnyaf caev janr nya-eu beu lawr. Tov ngar nar nawr Miqyaer nae aryamq maqyuf-eu jeq nga. Aqyawf yaqkhav dzerdzaq, nawr Miqyaer nae aryamq yuf-eu nymr pov-aq teq-ir-awr nae, Miqyaer nawq-anr maqpan maeq mirnae nymr pov-aq, guirmaf maqma teumyav mirnae arnyaf yashir nga, ngaq yawsanr yashir nga nymr pov-aq. Guv duidui-eu lafkhoer aer-eu, yashir mya. Nawr dzardzaq sheuq nae guiqlanq maqshar jeq nga sanqpaq-or de. Of kar tiq ghaq nya, nya, nya. Teuni, teuni aer mawf gar. Kuirlaf yaqkhav ghaq nae Irlirsaer aernaeq-eu, aqlawq ngaq yawsanr-or, nawr beu dzardzaq sheuq nae jir guiqlanq maqshar jeq ngaq nymr pov beu teunav nar garjawq le mirnae, iqbax taq-eu dzerdzaq-anr nae khawfni ngaeq-eu dzerdzaq khawf dovlar-a lawq. Heu nar ngaq nae yaerbof lafkhoer tov maqbof-anr taq de, tov taqgui-ir maqmawr lar. Arni ngaq nae noeq-aer mawf ghae, kuirlaf yaqkhav heughaq dzerdzaq nar arlawr teumyav garjawq, arlawr ngaq yawsanr nawr nymr pov-aq guiqlanq shar teq-aer Miqyaer nae tsoftsaf teq laer-awr nae, heulof mawrlar-awq ni maqaer naeqlaf nga. Teumyav aernaeq-a nawr arnyaf caev dzeur dan beu lawr laer lawq. Irlirsaer jawrduq-anr nawr, nawr aqjox ngaeq paq nga, nawr ngar aqjox ngaeq paq nga, kov kar kar naeq-eu ler. Maqngeur nar arlawr dawr gar gar laer nga laer ler. Maqngeur nar pur-yaq ngaq-iq diq-aq Irlirsaer. Nawr ngaq nae teumyav cantae keuvlaf-eu, heupov-aq Irlirsaer dzerdzaq nae sharnoeq-eu, teumyav cantae keuvlaf teunav meuq nar maqnoeq dov nya nya laq. Miqyaer teumyav jeq kharjir jeq janr nae nawr tanqpuq laf-eu, nawr heu tiv lar keuv keuv Miqyaer nawq ngaq nae jawr mae laer-awq ni nawr maqsharnoeq-a laq. Heulof-aer pyeuflar heu Miqyaer maqsiq nya laq. Nar, aqtir bav mae. Kewa, Irlirsaer aqjox aerkhof paq nga. Jawqjawq-awr lofjawq jir taq mae. ปัญหานี่ไม่ใช่เล็กๆ นะคะ ใหญ่ค่ะ Manq manq lavlawq deuq hawr-eu guirmaf mafma teu lofjawq jir taq mae. Iqnan nawq-eu ngaq daefzir aqjeq lofjawq taq-euq nmr. Heu nar jawrgeuf jeq tiv-aer lawr. Lofjawq taq-eu jeq. Meuq heu meuq lafkhoer lofjawq jir taq nga heu maqtaef de. Tiqgar maqpar caevdov nya nar, maqpar caevdov nya mae. Lofjawq taq-eu jeq. Meuq manq deuq manq lavlawq deuq hawr-eu guirmaf mafma deuq lofjawq taq-euq hawmawr ngae, arciv taef guf nga guv duidui lafkhoer aer-eu pyeuf mae. Nar-aq laer aer nya siq, aqdui-aq tsawrhaq laq. Or heq, aqjeq-aer guv saef nya nawr-eu dzaeq. Teunav beu taqguv-euq lawr. Khoerlof aer paq-aer ghae khoer aqyawf teunav guv mirnae lawr. Nar khoerghaq jawrduq lawr nar, nawr ngar jawr ngae jawr ngaeq paq nga. Nawr ngar ngar jaeq teunav maqtser ngaeq maqtser nymr. Aqjeq guv jawr nae diqtser saer maqtser yawqha yawsanr ghaq jir maqdawq ni. Aer-awq ni aqyawf kuirle aqkar maqcaev-a de. Maqcaev-a tov. Ni, เขาเห็นเนี่ย ตกใจก็กลัวเยอะจะตาย Lofjawq taq heu maqtaef-a. Iqnan nawq-eu ngaq daefzir aqgeu jeq nae bi lofjawq taq le lawr. ชีวิตของเราเนาะ Lovjawr taq-eu jeq ghawqmya jav. Heugar haw ngae tiqjawr arni ya, อันนี้อะไรนะ คอมพิวเตอร์เหรอ อันนี้เงิน อันนี้คาราโอเกะ อันนี้ซีรีส์ของ maqmuiq jeq lawr. อันนี้อะไรคะ อันนี้ ดูก็รู้เนาะ อันนี้ก็มีหลายอย่าง Nar heudeuq lafkhoer aqsur-aq nae mrlanr taq nga nar, ใครเป็นหัวหน้าคะ Lovjawr taq-eu 24 ชั่วโมงค่ะ ตลอดนะคะ Lovjawr, nawr heugar aqgeu hmq-anr caevpaf ler taq le laer lawr, nymrpar hawduq de, yawqha aqgeu hmq-anr nya laer lawr. Tiqgar ma tiqgar caevpaf ler nga. Mi, ngeurbaf maqgeuf mawf-eu tiq ghaq maqjawr. Yawbyawq nymr ngeurbaf arnav byawq mr heugar ir nga. Nar heugar haw nga. Heudeuq dzaq nga, heudeuq dawr nga, heudeuq cawv nga, heudeuq arhoq-ir. Aerkhawfni teudeuq-eu khof nar aqsur ghaq nga laer yasiq nya nga. Carkawq-anr lawr. Nar nawr teu paf ler shaw nar nawq-eu garma lawr. Heugar haw ngae garma danr nga laq? Garma maqdanr-a de. Haeq hmq javlar shaw nar heudeuq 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 tiqpov daer tav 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 ir teu. Arhoq-ir, mirtsaq khoertav-eu daefdaef ngae-awq. ชีวิตของเราเนี่ย โอ้โห สุดยอด Nar, heudeuq jaq tiqsawr nae heudeuq dawr tiqsawr nar, dan-anr le sawr nar suir laer le-awr nae, suir laer, laer lawr dzaeqler uqduq yaw lof dur-eu. Ngar, aqgar heu heu lav tif-awr nae of khof lar-eu tiq ghaq jawr-a lawq gar dzeurlaf ngeur nar yaerbof jawr haw mae. Aerkhawfni, heugar nae, heugar paftawf taq gar nae lawr. Aerle nar heu naef saqdaq-eu lanrju pyeuf nga. Lov tawq taq-eu, lov tiqjawq lawr, lov tawq taq-eu jeq. Nar heugar nae nawr paf ler shaw-euq nar, lardov mawf nar, aqjox lardov nya nga laer nar, hawle nar cycle laer nga lawr, heu lawr. Garma maqdanr-a de. Aerkhawfni, nawr lardov mawf nar aqjeq yajanr nga nar, taf laer nawr yanoeq caev nga. Nawq nuima-eu siq yanoeq caev nga. Noeqcaev nar garma teu maqdanr lof dur gar nae garma danrlar nga. Aqjox garma danr-a nae irnov irtawf ma lawq. Nar, heu taef maqngeur nga. Heugar maqanr jir, aqgeu jeq nga nar, nargawr narle mya shir mya de. Nawq khaqmae paftawf taq nae shir mya de laer nawr ngaeq mirnae, Miqyaer nae bidaef keuv mawf gar maqle keuvni aryamq maqtsaq lar ngae, shir nga. Shir mya, shir mya laer nawr yawqjawr navluf ngaeq beu lawr. Aerkhawfni, nawr haeq laer ngaeq haw ma. Miqyaer-or, iqnan keuvni yawmuiq jawrshar bidov bidov-aer yawdaef bidaef lar guiqlanq huiqma Miqyaer-or laer nawr ngaeq haw ma laq yawqnan navluf. Aqgeu myav jeq nae sar noeq-ir de. Shir mya, ngaq nmr shir mya laer aer-eu hawr-eu, Miqyaer-or guiqlanq huiqma laer aer-eu maq aqgeu myav jeq laer tser mr haw-ir. De, nar-aq, nyiq hmq tiq hmq, nawq nae gaq-eu, nawr gaq-eu ghaq nae maqya tanqjoer maqya nar-awq ni, arni broken heart laer nga lawr. Nawq-eu nuima cawqpav cawqsar ir-awr nae, or, ngaq-anr tiqghaq maqpar ghaq ni ngar tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Gaq-eu jeq heu jir pavhaq ni ใหญ่ที่สุด. Miqyaer aer-eu ngar nawq-anr gaq ma laer shir ngae keuvni gaq-awr, nawq gharduq ngar shirdan nae gaq ma laer aer-eu Miqyaer gaq-eu jeq hmq-anr maqhaw mawrnya ni nawq-eu daefzir gaq-eu jeq nae bi gheu pav taq nar, Miqyaer gaq-eu jeq hawr-eu nawr gaq-eu teu aqgeu hmq tawq smr nae aqgeu hmq tirnuiv jav nya laer lawr. Aqgeu hmq nawr tirnuiv bijawr taq nya laer. Heu hmq bi sar noeqmawf nya lawr. Aerlef nar, heudeuq dawqtawvluf-eu lafkhoer nae, dawqtawvluf lafkhoer nae ghaqler jir-euq, haeqgar Yeqsur Kali-anr nawr maqghoe nar, haeqgar nae maqdov lar nya. yawcuiv mq nar hmq mae lawq. Nar, Miqyaer, ngaq-anr garkawv haeq gar heudeuq nar nawr-aq heugar navmaqtser haeq gar garkawv heukawv nae arciv ir mawf nya lawq. Yawmuiq jawrshar dov. Heupov, ghaqnav nav, haer, yawqghaq navluf daefzir lafkhoer nan guirdeuv deuv-eu jeq nmr jav taef-a lawq. Tiqjeq ngar tiqjeq yatanq puq jeq jav taef-a. Aerkhawfni, hawhmq nae tafler-awr nae, ngamaf gar mr cawqdeuq ghaqnav nav-eu laer keuvlar ngae lawq. Ngaq aryuif yuifsaq ghaq, Malaysia yawqjawr-aq lawq. Aqyawf garkawv jav, garkawv jav jeq ngaq nav jawrshar maqdov ni, ngaq ha วันที่ 13 ngae nan nae danqbae nae nav nar aqyawf วันที่ 12 khoer maeqhu nae keuvlar-awq วันที่ 12 ngae nae aqyawf saf maqghawr dov nyani, garma khawf maqcan nyani pyeuf ir-aq. Pyeuf-eu nar aqyawf tov laf ngae-aq, aqyawf heugar tsermaf-aer lavdav nae jaghaq lavsav lar le aer-aq. Nar ngar yawbae ardanqbae nae ghawqmya taq khoerdeuq dawqtawvluf lawr, dawqtawvluf, ya yur leur caer-awr nae tsermaf-aer ya irka nga laer lawr. Taq-aer dawq, maqbof nya-awq ni, mqpar ghae nya nga laer ya irka nga laer aqyawf lavdav nar. Aerkhawfni aqyawf hobir maqjeq nyani pyeuf ir-aq. Nar วันที่ 13 aqyawf tov laf nar aqyawf dawq jir maqngaeq cawq nya pyeuf ir-aq. Pyeuf ir nae วันที่ 13 maqpav maqjeq nya ngar nae hobir tof khoer yeur jir gar nae, maqjeq nya nae maqler hospital lawr maqler-euq โรงพยาบาล gar yuf ir-aq. Ngar gar bar maqdawq-anr laf-a lawq, aqyawf ngar jawrgar sanq laf. Saf maqghawr dov nyani aqyawf hawr ICU keuv ir keuv-aq. Nar ciqbir khawf ngaq-euq gharduq nar hawr ICU laer aer teu hmq gaq-eu nar nuima lafkhoer yawduir mar nyaef suf-a nya-iq. Nar, hawr ICU nar-aq kawv nar nar-aq, paq ma laf ir yaq nawr, ngaqma-euq daefzir khawf muiq-a, ngaqnyir khawf muiq-a, ngaq-euq paeqyaq khawf muiq-a. Aer, paqhaq nar-aq, nargawr teu nae lawq, siqciqbir laf ir yaq. Nar ngaq aryuif keuv kuir nar aqyawf lawq, nawr oe nya nar tiqpov tae oe-aer-aq. Nar ngaq-anr aqjeq-anr maqir nya nga nar ngaq-anr visa วันที่ 17 nar jir-aq, ตั๋วเครื่องบิน maqyeur nya maqtawf oe keuvni. Nar arfer khawfni tiqjeq maqjav mirnae maqir nya nar, aqmiq paqhaq ni keuv kuir วันที่ lawr วันที่ 13 nar, nar beu Miqyaer-eu laer nae, nymr pov ja nga guirdeuv yadeuv nga laer lawr. Parya tawfsur nga siq laer. Ciqbir khawf laf-awq ni tawfsur laf-aer yaq nawr. Nar, jav-eu khoer lawr. Garmr cawqdeuq-anr ni ngaq-anr heu heu arciv cawba naeq-a laer-awq sar ma, maqbof nya-eu jeq nar lawr. Nar, วันอาทิตย์ aqyawf โรงพยาบาล ir-awr, khoerngae mir maqyawkhav ya. Daefzir lafkhoer gardzaq garkawv jav nar uqcif paw keuv maqyawkhav ler ni yapuq yamawr nga aqyuif nyir deuq. Maqyawkhav ler-a. Nar ngaq-anr maqyawkhav ya guiqlanq Miqyaer-eu laer, nawr ngaq-anr aqjeq maeq mawf nya laer lawr. Nar วันจันทร์ nan keuvlar-awq, aqyawf-anr โทรศัพท์ dawq khoer lawr. 1 วินาที 5 นาที teu yawduir ma gaq gha dur nya nar aqjox keuv kuir-aq, เขาอยู่ห้อง ICU nar. Aqdanr tsof nmr yawkhawf yawkeuv mawf mir-a ngaq jir lawr. Nar, ngaqda tov lef, ngaqda tov nar ngaqda guiqlanq jir maqsar jir nya, ngaqda ngoer yawkhav maqya mawr-aq. Paw ni lawr har-aer ma. Ngaq aryuif teu aqyawf yawduir ma gaq, aryuif saqkhawf ngeur mirnae lawr. Nar, ngaqda ngoer-eu khoer guiqlanq maqsar, ngaqda ngoer-eu khoer lawr. Arnuima yawduir ma nar nya de nawr. Ciqbir khawf laf-awq ni yawqha yawqjir lafkhoer keuv kuir lar nargawr nae tafler-awr nae lawr. Coeqdanq coeqtur lar jeq ghawqmya jeq jav nya. Kawr, paw lawr har ni aqtir taq yaq maerni cawv tae. Ngaq nar-aq laer jan-iq, nymr pov ja aqjeq keuvle-awq deuv ghaq ma Miqyaer-eu laer lawr. Khoerngae ngaqma narlar ngae-aq tov lof yadeuv ghaq laer jir teu nar maqsiq nya ya le. Nymr pov jawr aqjeq keuvle-awq ni deuv ghaq ma laer. Haer aqtir taq, ngar teu nar guiqlanq maqpar sar-aq ngae pov-aq. Jeqcur sar ni jawr ma Miqyaer nawr ngaq-anr aqjeq par car-awr haer bawf maqya ma-ir. Kawr le cun teuq-eu วันจันทร์ uqshawq paw, ตี 5 tov laf, ngaq aryuif-eu khaqjir-aq lawr. Haeq gar narkhan paw gar saqpawf-eu gar ircuf danqler mirnae ircuf yagheu dov nga aer-a. Nar, ngaq aryuif lawr maqjanr laer pyaer nga laer tiqpov aernaeq laer. Nar, Ngar haeq laer aernaeq, ngaq aryoeq saqpawf-anr ircuf teu maqgheu dovni Miqyaer janrnaeq nya mae laer lawr. สุดท้าย nar-aq, aqyawf-euq saqpawf ircuf khoer lawr maqya gheudov-aq. Maqya gheudov ni aqyawf วันจันทร์ keuvlar nar-aq, ngar ทั้งวัน nawr, khoerngae nan nar ngaq ha naq dzeur nga lawr, gar cawq yawqha navluf nar yawqha gar yawqha can jir nga taef ชีวิต khawf ngar ni ต่อสู้ nar, uqshawq paw nae-aer ปฏิสัมพันธ์ keuvni dawq-iq, Miqyaer-or laer nawr ngaq-anr tiqjeqpaq aernaeq laf laer, aqjeq aernaeq ma. Ngar heupov jawr-aq yadeuv ghaq nga Miqyaer-or laer lawr, ngaq aryoeq nawr kurkhof aryamq maqtsaq lar siq lawr. Nar ตี 3 ไม่ได้บอกอะไรนะ แต่อีกหนึ่งวัน ไม่ใช่วันจันทร์ วันอังคาร วันอังคาร มาถึงวันอังคารก็ไปต่อวีซ่าเนาะ saqlaq ma burtir naeq-aer le ma tiqjeq maqngeur lof-aer can ma. แต่ข้างในก็มีปัญหาต่อสู้นะ สุดท้ายวันอังคาร uqcif taw ยังไม่ได้บอกเลย รอพระเจ้า พระเจ้าบอกอะไร จนถึงวันพุธ ไปทำบัตรของ IFS saqlaq ma burdawr nae par ir ma. Maqjeq maqngeur lof tov can ma. Irkanr jawr nar nuinoeq arciv yagar gar nya laer lawr. Nar can-anr nae จนถึงวันพุธ ตอนเย็น ไม่ใช่ตอนเย็น ตอน 8 โมง 8 โมงครึ่งเนี่ย ให้นั่ง ให้นั่งก็ Miqyaer-or laer, nawr ngaq-anr aqjeq aernaeq mawf nya nar haeq laer tiqdawq ngaeqnaeq laf taef mae. Look to Jesus laer lawr. Look to Jesus. Yeqsur Kali-anr hawtsov taq-awq. Look, tawqdawq ngaeqnaeq laf taef mae. Haw laer lawr. Nar haw laer aernar beu, dawq teu dawq ya shawr nar, Miqyaer-or laer, yawqjeq navluf nawq-eu lafkhoer jav-awr, Yeqsur Kali-anr nawr yawqjeq navluf nawq-eu lafkhoer jav mae laer aernaeq ngae tiqjawr, garkawv heukawv nae tafler-awr nae Miqyaer ngaq-anr aernaeq laf-euq mae. Arlawq heu Erlirsaer garkawv kawv nae myavnuiv pan naeq aer khoer-aq, guiqlanq saflar paw myavnuiv maqpan maeq nar, maqhaw mawr nya nya aqyuif nyir deuq. Nar khoerngae nan khoerdawq ya nar, ngaq aryeuf khaqdzer aqjeq tawq-a nar, aqnyir-eu laer aer-a, nawq aryeuf hawr ICU nae oedov-awr nae hawr ธรรมดา gar irkeuv maeq de-a. Nar haeq laer naeq nga Miqyaer, Miqyaer-or guiqlanq huiqma laer. ให้เราเชื่อ ให้ใช้เวลา ngar yawqjawr navluf lawr, yawqjawr navluf nar guiqlanq shar teu ปกติ shar laer garkawv jav nar tiqjeq taeq law car law shar-eu mae, nymr pov jav nga tov lof maqjanr-a lawq. ไม่ได้อธิษฐาน ให้พระเจ้าให้มีอะไรให้บอกให้หนูไหม Miqyaer nawr ngar tiqjeqpaq maeq mawf-a. Nar haeq laer janr aernar ghaq aer-a yawq. Nargawr dawqtawvluf Yeqsur yurjir maeq nae nawr jaceuq nar ghaq mae laer aer-a. Ngar maqir nya, ngar maqjanr nya jeq. Aerkhawf ni, aqyawf naeq-aer Miqyaer jawr-eu mirnae, Miqyaer-or nawr maqjanr nya. Iqnan keuvni ngar aqyawf jaceuq nymr-aq aqyawf โรงพยาบาล nae irka dzeur mae. Irka dzeur-eu jawrnan ngae nan, aqgar jawrnan nan aqyawf nar nar jawrlo nymr nyiq nan ngae nan โรงพยาบาล nae irka dzeur mae lawq. Aqyawf โรงพยาบาล nae irka ma laer aerlaf-euq mae. Nar aermawf-eu jeq-aq, yawqjir lafkhoer tiqghaq tirghaq guirdeuv yadeuv teu maqdur le nga. Aerkhawf ni, yawqha Miqyaer nae aryamq yuf ngae tiqjawr Miqyaer ngaeqnaeq laf-eu dawq teu maqdur le nga. Aerkhawf ni, nawr jaceuq nar ghaq mae laer aer-eu lof-aer, iqnan mawrdo lafkhoer nar-eu aqli daqlar aqma khawf ni nar nya laer aer mae lawq. Nar mae le, maqnar maqnga. Maqnar laer jir jaqmyawf nyir maqmyawf nya mirnae lawr. Nar mae-aq nar mae. Aerkhawf ni nargawr taq, Yeqsur naeq-aer maqtaf nga nar, Yeqsur-aq marle maqnar beu. Yeqsur-aq aqkuir khaef-ir ni-aq maqnar beu. Nar Yeqsur lafkhoer nargawr tiqjeq maqjav beu. Teumirnae Yeqsur aerpeuq-eu aqjeq nga aernar, nawr nargawr taqler maeq laer jaceuq nar taqler-euq khoer-aq nawq nuijan nae ir nga. Taqler maeq laer jaceuq nar, nargawr khoer aqgeu ngae lar-anr nae, nawr mawrdo lafkhoer lar-anr sawq nar daqyan lof-aer pyeuf-ir taq nga maqpar irdov mawf nga nar. Nar daqyan nar aryamq tsaq nar ya of-ir beu. Nar, nawr nargawr deuq aqgeu ngae lar-anr maqsiq-a nar, Miqyaer-or yawmuiq jawrshar bidov naeqlaf guiqlanq huiqma nan-anr nae jaceuq nga nar aqgeu ngae irdov laer maqsiq lar nga nar. Nar, aqjeq par nar ngaq irkanr nymr ircuf teu garkawv jav mirnae lawr. Ngar haeq laer mandawq-anr nae boftaq jav-ir. Nar siqsaq-anr tiqdeuq mandawq gui nya deuq jawr-aq. Taqkhaq saq aqjanr lar nar jeq nar, irnir nawr teu aqjeq boftaq ghae le laer narhaq. Yawqnan navluf ngaq-euq guiqlanq shardawq mar teu aernaeq-ir. Aqjeq boftaq-eu nar, Miqyaer-or, ngaq mawrdo lafkhoer nargawr tiqjeq maqanr ni yawmuiq jawrshar dovdov-aer bidaef laf guiqlanq huiqma de laer binoeq larni gharduq yawqjawr nae haer bof nae laer daeqmyanq taq nga ngaq hawr gar. Yawshawr navluf turlar ngae khoerdawq ngae. Maqnar-eu maqnga daef nar mae. Ngaq-aq aqgar nar-eu paw nar-eu jir, nar nya laer jir maqaer mawf nya nar. Nar mir-aq nar mae laer aerkhawf ni, nawr bofdzae taq-awr nae, micaer nae aertaq-euq sarjax jaftaq-euq teu-aq tiqjawr mq yawr nga. Irsaqyar sanqbof lafkhoer-aq nargawr dawqtawv Yeqsur Kali laef khoertav kharshar nargawr dawqtawv yurjir mae laer. Nawr nae ceur-eu par kampi, micaer dawq-anr jan nar nawq-eu daefzir lafkhoer dawq teu daeflar nga. Nawq nargawr aqgeu ngae taq-ir laer maqsiq lar nga. Heu hmq ghaq bifmawf nya heu nar ngaq-euq daefzir lafkhoer nae heu hawr ICU laer nar yagaq ngae nuima tafler jeq ter ga ka nya ngaq nar dzeurlaf ngae-awq ni puq haw mirnae. Aerkhawf ni lar-eu canav, Miqyaer-euq nymr pov jar deuv ghaq ma laer lawq yanoeq caev nya. ก็สุดท้ายขอบคุณพระเจ้าเนาะ พี่สาวก็ลงมา โรงพยาบาลก็ให้อธิษฐานต่อ Ngar Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq nmr ma siq iqnan keuvni lawq, yawmuiq jawrshar bidov nae guiqlanq ma Miqyaer-or laer. Ok. Of khof lar ma. Khoerngae aqyawf aerkhof taqguv, Irlirsaer nae aerkhof dawq pyeuf-a de. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf nae jawr-eu deuq-aq, aqyawfmaf nae jawr-eu deuq myav maqtser myav dzae-euq mae. Irlirsaer aqyawf yaqkhav aernaeq jeq-a nar, taqguv! Nawr teunar taqguv. Aermawf jeq aqyawf kuirlaf yaqkhav deuq-aq, arnav nar guv maqsiq nga laer Irlirsaer jir hawmawr-aq. Nar guv-eu deuq-or, aqdui ha guv nar beu. Taqnar taqguv laer-awq aer nya mir-a lawq. Maeqtsaq-iq, aqdui ha daefzir keuvni ni guv jeq teu anrlar mae. Aerkhawf ni, Miqyaer-eu dawq taqguv laer, taqkhanq nanr laer aertaq-euq deuq 365 nan nya nar 365 pov aertaq nga nar. Yawqnan navluf aqdui ha guv coer mirnae, yawqnan navluf aqdui ha khanqlanr coer mirnae lawr. Miqyaer nae aertaq-eu dawq pyeuf nga. Irlirsaer aernaeq-aq, taqguv laer. Iqnan dawq heu dawq iqnan nawq ngaq daefzir-awr taqguv laer aernaeq mawf-eu jeq khawf ni ngeur ma lawq. Miqyaer dawq pyeuf-a haq nga nae ngaeq-eu dawq maqngeur lawq. Aqjeq mirnae nar, dzawgeuf-eu nyiq jeq de, myavnuiv pannaeq-awq. Irlirsaer nae aqyawf kuirlaf yaqkhav ardzaeq guv nga laer lawq. Hawmawr ngae tiqjawr Irlirsaer aqjox guiqlanq shar nga laer haeq gar awqshoer sheuqghae ghaq khawf gui dzeur mae-aer lawq, yaerbof deuq tiqkawv lof-aer gui ma. Khoernar, Irlirsaer guiqlanq shar-eu lafkhoer aer-eu, Yahweh Miqyaer-or, ngar shar ma. Aqyawf-anr myavnuiv pannaeq-awq. Pannaeq-awr nae bimawr nya-awq. Khoerngae, Yahweh Miqyaer kuirlaf khoerghaq-euq myavnuiv pannaeq-awr, aqyawf hawmawr nyalar-euq mae. Khoerngae, haeq, Irlirsaer-euq tiqjawq miqdzaq dov-eu manq deuq hawr-eu manq lavlawq deuq gawqjawq janqlan-aer jawrbyan taq-euq gar yamawr-euq mae. Arni navha, heughaq khaqmae sher. Irlirsaer nae guiqlanq shar-euq nar, aqyawf-euq myavnuiv pannaeq-awq aer nar, kuirlaf yaqkhav ghaq myavbaef maqngeur-a de. Myavbaef maqngar hawmawr nya mae. Aerkhawf ni Irlirsaer nae sharnaeq heu aqgeu nga nar, guiqlanq saflar paw myavnuiv pannaeq-awq laer aernaeq-aq, guiqlanq shar ngae tiqjawr pannaeq ngae, aqyawf ya hawmawr ngae aqyawf zanqdui dui ler-awr, aqhuir laer uqshoe ngaeq-eu dawq khoerdawq navmaqtser, aqhuir aqdur dur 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 ngeur nga teubeu ngeur nga laer lawr nav nar ghanqler nga nar. Irlirsaer jeq aernaeq nga, aqyawfmaf nae jawr navmaqtser aqdui nae jawr-aq myaqdzaeq mae laer aer-eu heu, manq hawr-eu aqjeq-aq, miqdzaq dov-eu manq deuq hawr-eu manq lavlawq deuq, manq taqmaqda maqngeur-a siq. Awqshoe Surli sanqpaq nae pyaeq ghae nar manq taqmaqda de. Heu nar Miqyaer nae pyaeq ghae lef-eu manq nar miqdzaq dov-eu manq tiqjawq, lofjawq taf khoer tiqjawq. Nar kuirlaf yaqkhav heughaq arnavni zanqler nga. Aermawf-eu jeq-aq, iqnan nawq ngaq daefzir gardzaq hawr aqjox jawr lofjawq taq-awr nae aqjeq jav-eu deuq khoernav maqtser, Miqyaer nae pyaeq taq-eu myaqdzaeq-anr huiqdzaeq mae laer bisiq nya mawf nya. Gardzaq garkawv yamawr mae laf, yamawr mae. Gardzaq garkawv taf-aer huiqdzaeq-eu Miqyaer jawr mae laer heulof-aer ghaq bifmawf nya lawq. Aerkhawf ni, hawmawr nyani gharduq aqjox-aer beugar-aer nar myavnuiv pannaeq-anr maqpan maeq gar nae beugar-ir nga. Irlirsaer-aq Miqyaer nae nan-anr nae tsovtsaf mirnae aqyawf guiqlanq saflar paw mirnae Irlirsaer hawmawr taq mirnae maqguv nga nar. Aerkhawf ni aqyawf kuirlaf yaqkhav maqhawmawr-euq mirnae guv-eu haeq gar beugar nga. Myavnuiv pan maqpan guiqlanq saflar paw. Iqnan nawq-eu ngaq daefzir Miqyaer nae tsoftsaf-eu maqjav khoerkeuv ni-aq, guiqlanq saflar paw minav maqpan khoerkeuv nar, Miqyaer hawpir naeq-aer hawteq naeq aer-eu teu maqmawr lar nar, guv-eu jeq teu naeq-aer ghaq lar nga. Teumirnae ghaq bifmawf nya. Miqyaer nae-aer aryamq yawr-awr Miqyaer nae-aer cawqcawq taf-eu teu bijav jav lar nar, aqjeq keuv ngeur nga. Iqnan aqdui-aq irkanr mae, aqdui-aq yawfjir lafkhoer Miqyaer aqyawf-euq mqtav aqkar deuq pyaeq taq-awr ni yawqjawr navluf irsiq siq tsawrmawr bi loq pir taq nga. Garkawv keuv heugar taef maqjir-a lawq. Parhaw tawq ghae nar de, Irlirshar-anr nyaef-eu laer lar-eu deuq lawq. Irlirshar jeq guiqlanq par shar ngar siqnya ma. Maqpar gui ma daef garkawv laer ja mae. Aqjeq sar, Miqyaer-eu tsawrhaq-eu deuq myavnuiv bibaef ir-awq laer par shar-aq nar, tafler myavnuiv baef ir jir-aq nar-eu deuq, nyaef laer lar-eu deuq, guirdeuv deuv yawnya, guirdeuv keuka tiqbyan tiqlof anr khawf ni, aqyawfmaf arnavni nya lof khawf ni, myavnuiv baef ir nar tiqjeq maqjanr nya nga. Myavnuiv baef ir hawr myavnuiv mawrnya teu yawduir maqaer beugar nae yawduir maqaer baoq jir beugar. Arni tarhaq ni-aq, minav ka-awr ni milaq-aer yaq tawq sur ni kaeq ma, kaeq kar nav nav kawr car teu tafni maerheq kawv taq maqlav maer dar-aq. Irlirshar nae guiqlanq shar nya-awr, tafler myavnuiv baef ir jawr aqgeu paw ir maqsiq pyeuf-eu jir mae yawqghaq nav. Khoernavni manq lavlawq manq deuq pyaeqnaeq-eu de, guirmaf tiq maf maqlan deuq Irlirshar nae guiqlanq shar gar Miqyaer tafler myavnuiv lavbaef naeq jir-eu. Aqjeq par aernaeq ngar siqnya ma. Nawmaf povluf ghaq heugar maqjawr-a laer naeq ngaq nar, Irlirshar aqyawf ghaq mae aer-eu, aqyawf-anr nyaeflar-eu laer lar-eu, aqyawf-anr nyaeflar-eu laer lar-eu gar nae, nawmaf povluf ghaq heugar maqjawr lar-eu ngar sheuq maeqnaeq nya aqgeu gar jawr-a laer lawq. Irlirshar nae sheuq-eu nae ir ngaq, aqgar ir ngaq laer nar, Saqmaqliv meuq-eu sheuq-eu nae ir ngaq. บางครั้งนี่เราคิดว่ามาต่อสู้เรา แต่สุดท้ายก็ใครชนะ เราชนะ เรา พระเจ้าอยู่กับเรา Miqyaer dawq nar-aq nar สุดท้ายพระเยซูชนะ เราอะอยู่กับพระเยซู เชื่อกับพระเยซูเนี่ย เรายิงเนี่ย สุดท้ายพระเยซูชนะค่ะ Irlirshar tiqjeq maqya maqya janr-aq aqyawfmaf Irlirshar nyaef taq-aer, Irlirshar nae guiqlanq shar-euq teu myavnuiv tafler baef ir ngaq. Sheuq-eu nae Saqmaqliv meuq-eu caer sheuq taq ir ngaq. Aqnae, Saqmaqliv meuq-eu caer sheuq taq ir nar, Saqmaqliv meuq heu-aq, Irsaqleqlav meuq naeq-aer maeqshi paw coer-anr jawr-eu guirmaf yawduir maf-aer guirdeuv deuv yawnya-awr nae, guirmaf teu yawduir maf-aer aqyawfmaf lawq, meuq teu keuq-awr nae yawnya nga. Nar hawr ghoercae-aer kaq nyiq pav sheuq-a ir ngaq nar Irlirshar lawq. Orhoq-e, guiqlanq par shar naeq-aq, myavnuiv bimawr nya lar-awq laer lawq. Guiqlanq shar nar myavnuiv tafler mawr nya aqyawfmaf tiqjawr aqjeq lofjawq zir taq nya ma. Saqmaqliv guirmaf deuq tafler lofjawq zir taq gar yamawr-aq nar deuv ngae tsawrhaq ghaq-aer nmr. Saqmaqliv tsawrhaq maqdeuv ghaq nya. Nar, sher, Irlirshar nae guiqlanq shar-euq gar Miqyaer pawv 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 laer bipyeuf lar. Iqnan nawq-eu ngaq nae guiqlanq shar-euq garkawv ni Miqyaer bipyeuf lar mae aqyuif nyir deuq. Aerkhawf ni nawq-eu myavnuiv pan heu aryaer huiq nga. Garkawv heu guirdeuv arnavni nya-awq ni myavnuiv baef-aer nar tiqjeq maqjanr nya lor myavnuiv pan nar-awq ni สุดท้าย gaqjawq zir taq nae anaeq jawr deuv ghaq nmr. Ma, nar, Saqmaqliv meuq heu Irlirshar nar ngaq aqyawfmaf tafler ya saef jir mae laf laer. Irlirshar jeq-aer naeq ngaq siq nya ma. Taqsaef-aer aqyawfmaf hawqbyawr lawrnaeq-awr nae aqyawfmaf sanqpaq jawrgar bi ghof ir-awr naeq nga. Arlor juvlaev hawqbyawr lawrnaeq-awr nae bidzaq bidawr naeq-awr nae aqyawfmaf sanqpaq jawrgar ghof ir nga. Aqni, aqdui ha daefzir lafkhoer gardzaq garkawv teu-aq arnavni lofjawq taq lof khawf ni, nawr ngar Miqyaer jan lafkhoer yawfsiq nar gardzaq garkawv teugar nae buq ir ni Miqyaer nawq ngaq janrnaeq. Nar jan-eu jeq-aq maqmawr lar-eu jeq-anr nuikhaq cmq laer jan nar, mawrlar ngae taef jan nar jan-eu jeq teu yashar noeq-a jeq. Maqmawr lar gar jan อนาคตของเรา เราไม่ แต่เราอยากได้อะไรก็เชื่อแบบนี้ ก็ให้พระเจ้านี่ให้เกิดขึ้นนั่นแหละ Ngaq-euq daefzir ngar heu tiv taef maqjawr laer Miqyaer jawr nav gaq taq, ngar heu tiv taef maqjawr Miqyaer-or. Ngaq-euq daefzir heu tiv taef maqjawr nga. Heu nar maqtser artiv gor larni Miqyaer ngaq-anr sheuqgor naeq mae laer jan ma. Aerkhawf ni nawr yajanr aqjeq nga nar, nawq-euq guiqlanq saflar paw myavnuiv teu pan-anr nae Miqyaer nae nan-anr nae tsovtsaf nar nawq-euq อนาคต aqjeq pyeuflar nae nawr tavtav Miqyaer nawq-anr panmaeq naeq mae. ไม่ใช่แค่ nawq-euq อนาคต de, aqcawq daefzir aqjox pyeuflar nae tavtav Miqyaer nawq-anr panmaeq naeq mae. Maqgaq Irlirshar nar laer, Erlirshar-aq เป็นคนธรรมดานะ aernaeq jawr ma la, arjeq lawr, ธรรมดา tsawrhaq taef mae. Aerkhawf ni aqyawf daefzir aqjeq mirnae teunav nar Miqyaer zmq nga nar, aqyawf Miqyaer gaq-awr nae Miqyaer nae tsoftsaf-awr nae, Miqyaer nae aryamq yurher jav mirnae. Iqnan nawq ngaq daefzir nawr Miqyaer nae aqyawf arnavni javle nar lawr. Miqyaer nae ymq teugar nae beu-a. Miqyaer nae aryamq myaqmyaq ni yuf nar nawq-eu guiqlanq saflar paw maqnoeq teu taftav yaerbof teu gui ngae lawr, yawshawr saflar taftav taftav nawq-anr panmaeq naeq teu zanqler paq-aer ghae-a de. Maqngeur nar nawr janr haw-ir. Miqyaer dawq, Miqyaer nae aryamq yawq tsawrhaq daefzir lawr, ปกติ tsawrhaq lawr maqdur ni lawr, dur tiqjeq pirsiq lof-aer ghae mae. Aqyawf aqsiq lar mae deuq ha jir Miqyaer nae aryamq yawq nar awr ciq vir khawf ka-awr ni-a, aqjox-aer dur tiqjeq banq tiqjeq ghaq ya lar-eu lawr. Aerlef nar, khoerghaq Miqyaer nae aryamq yur-eu jav-eu mirnae, Miqyaer nae aryamq yur taq nawr arbof jawrgor taq-awr nae khoerpav yawgor tivjawr-eu pyurshuir jav-awr nae maerkeuv-euq nar, Miqyaer maq, nawr pyurshuir jav nae kur-eu taef ngar of toq naeq ma Miqyaer maqngeur-a. Khoerpav coeqdoi nar-eu tsawrhaq, garma garjir irsaq saqsar minuiv baef-aer nae hawqsar sar tsawrhaq kur garkhawf Miqyaer narhaq. Yaerbof yawshuif lafkhoer Baqtirmaer-euq garkawv yawqha navluf siqnya mae aer lawq. Baqtirmaer-aq myavbaef-a de. Daefle ngae nae myavbaef-aq. Maqtaeq sanqbof lafkhoer anr mae. Aerkhawf ni aqyawf nuima khoer aqjeq nga nar, myavnuiv maqmawr lar heu myavbaef khawf ni aqyawf guiqlanq saflar paw myavnuiv khoer yawdawr nga. Maqbaef nga. Aqjeq mirnae Yeqsur kur nae Yeqsur yatanq puq ngae tiqnan ngaq myavnuiv mawr lar mae laer jan nga aqyawf. จนถึง kaq-anr loq จนถึง aqyawf nya. Aqyawf-euq miqcoeq hawrkhawf ni hawqsar sar miqcoeq aqyawf yataq nga. Myavbaef mirnae สุดท้าย kaq-anr tir miqcoeq tir nae arsaq saq ngae Yeqsur nae aqyawf tanqpuq ngae, aqyawf-euq myavnuiv heu yawbaef lof-awq ni guiqlanq saflar paw myavnuiv heu yawdanr mirnae Yeqsur nae tanqpuq ngae tafler aqyawf myavnuiv teu mawrnya-ar ni Yeqsur aqyawf, nawr jan jeq nawr pyeuflar taef laer aernaeq. ชีวิตของเรา guiqlanq saflar paw iqnan guiqlanq saflar paw aqgeu tiv jawrluf nawr maqsiq. Nawr myavnuiv pannaeq gar yapannaeq gar jawrluf-anr maqsiq. Irlirshaer, aerlef nar Irlirshaer guiqlanq shardawq heu banq jav nga. Iqnan nawq-eu ngaq-euq guiqlanq shardawq heu jir banq jav nga laer aernaeq mawf. Myavnuiv bimawr larni guiqlanq saflar paw jirdzaq mawrlar ni, guiqlanq sharnaeq heu Miqyaer gharduq ngaeqdan tsawrhaq nae aqlaf bafdav nae guiqlanq sharnaeq khawf yawmuiq taef-a. Aerkhawf ni yawqha jir jan lafkhoer lawr, yawqha yawqha bafdav nae-awq guiqlanq sharnya mae. Nawr Yeqsur Kali hageuf jav nar bafdav nae shar-eu aqgar nar nya laer, ngar yawqha yawqha jir tov janr ma. Saqlaq maqjawr jawrduq nar aqjox janr paq nga. Saqlaq-anr maqya ghoe-a laer aermawf-eu maqngeur-a lawq. Saqlaq nae jawr nar-euq saqlaq nae bafdav nae bi shar-awq-a. Aerkhawf ni uqcif paw nawr nar nar khawf ni nawr yawqha yawqha bafdav nae Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae tae-awq-a. Nargawr heu ngaq nae maqtaf laer lawr. Teumirnae aqgeu jeq saqyaq ya tanqpuq-awq ngir ngaq nae maqtaf. Teumirnae ghaq bif mawf mir-a lawq aqyuif aqnyir deuq. Arsaq saq-aer ngae aqyawf guirmaf khoerdeuq-a lawq. Aqyawfmaf surlir sanqpaq jawr mir byov nae, Irsaqleqlav mirkhanq maqpar deuvlar mae, maqpar of khof le mae, arkhof arya arkhof nae maqpar of khof le mae. Aqyawfmaf daefzir surlir sanqpaq daefzir khawf Miqyaer-aq paqma dui daef-eu Miqyaer jawrlawr nga laer siqler uqdur. Maqpar of khof le-aq de. Aqyawfmaf hawqjaq hawqbyawr lawrnaeq-aer nae byov-eu nar maqpar of khof le-aq. Iqnan lafkhoer arsaq saq yaerbof ardeuv heudeuv geu nae arsaq saq ma-a lawq. Heqbyaer deuvma 11 deuv yaf 1 lafkhoer lof-aer taq-euq mae. Jan-eu jeq-aq, noeqtmq taq-eu jeq-anr yawduq baw-awr, maqmawr lar-eu jeq-anr nuikhaq smq mae. Iqnan nawq-eu ngaq jan jeq aqgeu tif-anr jawr nae, nawq-eu nuijan heu nawr aqgeu jeq-anr noeqtmq taq le, nawr aqjeq bipyeuf lar mawf nya, nawr aqjeq pyeuf mawf nya. Arlawq, jan lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq shar nar, Miqyaer nae aryamq yur nar, Miqyaer maqbi pyeuflar nya, Miqyaer maqjanr naeq nya tiqjeq maqjav laer, aqyuif yawqha navluf-anr ghaq bif mawf mir-a arlawq. Teumirnae yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Yawqha navluf ghaq ya taef-a laer noeqtmq ma arlawq. Teumirnae aqkar jawr nar tiqpov paq-aer noeq maqsiq arlawq. Aqkar jawr nar, dov-ir sanqbof deuvma 30 arlawq, aqda saqlor maeqlar mae arlawq. Teumirnae yawqha navluf-anr aqkar jawr khawfni guiqlanq tiqkawv lof shar taflar-awr nae, tiqkawv lof-aer yaerbof yaerdawq arlawq, dov-ir sanqbof ghaq yurgeuf kar-eu laer khawf kurcawq ni ngeur ma arlawq. Iqnan arsaq saq gharduq ngar guiqlanq tiqpov shar ma arlawq. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Iqnan ngaqma-euq myavnuiv guiqlanq saflar paw myavnuiv nawr tiqtiv parpan naeqlaf mae laer jan ma Miqyaer-or. Nawq-eu yaerbof yaerdawq gharduq guiqlanq huiqma. Irkanr pawnae jawr nae hawnuiq aqyuif aqnyir deuq maqaer, iqnan gar lar-awr nae nawq-eu yaerbof yaerdawq-anr narhaq lar aqyuif aqnyir-awq nawq khoertav khawfni lar-awr of-ir-eu maqdur ni, nawq-eu yaerbof yaerdawq heu nuima lafkhoer nawr gar mr mae laer jan ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Haeqgar larkeuv taq-eu yawqha nav-euq daefzir maqaer, nawr maeqhu paw nawq-anr hawtsov taq-awr nae, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ceuq yawdaef daefnya ni nawr jawr nae par sheuqghae naeqlaf siq. Aryamq-eu dawqtawvluf nawq-eu lafkhoer par naeq ma laer Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae shar-euq ma. Yawqha navluf Miqyaer bosav lawr. Guiqlanq huiqma lawr. Aqnymr nar aqdui tiqkawv lof-aer tur-awr nae Hosanna laer aer-eu dawqtsar-eu bymr nae shar-awr nae aqdui arsaq saq-ir kar-eu lawr.